Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Zoo siab uas nej sawv daws tseem qee nej lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis tig los koom nrog rau kuv nyob rau zaj hnub no thiab. Es hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg uas hais txog dab phim nyuj vais tom niam ntsuab txos ntawm no rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Es zaj ntawm no ho yuav tham tau zoo li cas los peb sawv daws sib cog los mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb ho yuav tham tau txaus ntshai zoo li cas. Thaj tsam li xyoo 2004 los rau xyoo 2006 ntawd, ces thawj xyoo niam ntsuab txos lawv mus ua tau ib co teb qhia dub nyob rau pob pem lawv lub qub zog teb npua no na. Tiam sis mas xyoo ntawd ces niam ntsuab txos lawv pib mus ua xwb ces niam ntsuab txos lawv ib tug txiv ntxawm txawm mob hav heev ces txawm tuag lawm. Ces lawv txawm rov qab los mus tsev, lawv cia li muab cov teb ntawd pov tseg tag lawm ces lawv txawm tsis tau ua. Ces xyoo tom qab ntawd niam ntsuab txos lawv txawm rov qab mus ua cov teb qhia dub pem dua. Ces thawj xyoo no ces lawv yeej muab luaj yeej muab hlawv tag lawm, tiam sis mas zoo li xyoo ntawd muaj ntsis phem xyoo, tsis tshua zoo xyoo pes tsawg ces lawv txawm muab tso pov tseg. Ces xyoo tom qab no lawv thiaj li rov qab mus khee, mus nthua cov qub teb ntawd ces lawv txawm cog qhia dub rau. Ces cog tau qhia dub rau qhia dub zoo zoo lauj, qhia dub mas loj loj ntsuab xiab xwb ces niam ntsuab txos thiab lawv cov niag poj niam Hmoob lawv txawm tuaj mus luaj teb cog kua txob ntxiv thiab cog cov qhia noj ntxiv no no. Ces thaum uas lawv tuaj luaj ntawd ces niam ntsuab txos no mas nws yog ib tug poj nrauj lawm xwb. Ces teb chaws yeej cav nroo ntws hais tias niam ntsuab txos mas yog ib tug neeg ua teb ua ua tau thiab niam ntsuab txos los kuj yeej tseem txawj tua phom, tua nas tua noog tib si no na, rau qhov nws yeej yog ib tug poj niam uas ua tau heev li ces nws tus txiv muab hais kiag lo lus tag tag hais tias nyob rau hauv nws lub neej ces nws yeej ua txiv xwb no los mas ces nws tus txiv thiaj li nyob tsis tau nrog nws ces nkawd thiaj li sib nrauj lawm. Ces lawv tuaj mus ua teb puag pem lawv cov teb qhia dub pem lauj, lawv tuaj mus ua teb kua txob rau pem ces cov poj niam ces luag tej mas luag muaj khub, luag muaj ib khub ib khub niam txiv ces luag tej tuaj mus ua tsuag tsuag ces tag lawm. Ho niam ntsuab txos ces niam ntsuab txos thiab niam ntsuab txos tus ntxhais thiab tus tub kiag xwb. Ces niam ntsuab txos ob tug me nyuam ces nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li uas kaum tawm xyoo, xya yim xyoo no xwb ces lawv peb niam tub mus. Ces thaum ntawd niam ntsuab txos tus tub los yeej tseem yau thiab ces yeej pab tsis tau tau dab tsi li no ces niam ntsuab txos lawv tuaj mus ua teb pem ces teb chaws zej zog tej luag tuaj ua tsuag tsuag luag li tag ces luag rov qab lawm. Ces tshuav niam ntsuab txos lawv peb niam tub lauj, ces ua cas muaj ib hmos niam ntsuab txos lawv pw pw no zoo li pom leej twg tawv tawv tsau tuaj mus puag nram kev tuaj mus rau puag pem roob lawm. Ces niam ntsuab txos los kuj ntshai ntshai tsam ob tug me nyuam paub ces ob tug me nyuam ntshai thiab ces niam ntsuab txos kuj yeej tsis qhia hais tias yog dab li no na. Ces niam ntsuab txos tsuas hais rau nkawd hais tias neeg tuaj mus nrhiav noj xwb, lawv tuaj mus tso ntses tso khaj khaum tso roob ris tej xwb. Ces niam ntsuab txos lawv twb pw tau ntau hmo pem teb twb yeej tsis muaj dab tsi lawm. Thaum twg pom tawm tsau li ntawd ces ua twj ywm xwb ces nyias mus nyias xwb no na. Ces tus dab ntawd los kuj tsis ua phem li cas rau lawv thiab. Ces lawv ua tsuag tsuag lawv cov teb ntawd tag ces lawv txawm los mus tsev lawm. Los mus tsev zaum no no ces lawv los mus nyob nram zos teb tej rov qab fab ces lawv rov qab tuaj mus ua lawv cov teb no na. Ces zaum ntawd ces lawv cov txiv neej los kuj tsis khoom lawm, rau qhov lub nyas ntawd yog lub nyas caum caum nqaij caum caum zaug ces caum npua teb. Ces lawv cov txiv neej tsis khoom nrog lawv mus lauj, ces lawv cov niag poj niam sib yaum mus ces niam ntsuab txos mas yog ib pab poj niam xwb no mas niam ntsuab txos tsab tsab kawg nkaus no na. Nws mas yeej khav txiv lawg ho nws mas yeej ua tau, nqa phom kej phom Hmoob tej ces yeej ua tus huam nab ua tus loj kiag ntawm lawv pab poj niam ntawd xwb ntag no los mas. Ces niam Ntsuab Txos lawv tuaj mus txog rau pem teb lauj, tuaj txog rau pem teb kua txob ces lawv txawm tuaj mus ua teb ib chim ces niam Ntsuab Txos txawm yaum lawv ib tug niam ntxawm hais tias, Niam ntxawm, ua teb yuav tsaus ntuj no lawm ces koj nrog kuv tso wb sib ua luag es wb nqa rab niag phom no wb mus yos tom ntug teb tej seb puas muaj nas muaj noog tua los rau peb sawv daws thiaj tau ua noj hmo. Ces hmo ntawd mas lawv cov poj niam Hmoob yeej muaj li plaub tsib leeg thiab no na. Ces lawv tus niam ntxawm ntawd txawm hais rau niam Ntsuab Txos hais tias, Ua, wb ob niag poj niam no xwb es wb niam yuav cas mus yos tau nas tau noog os? Ces niam Ntsuab Txos txawm hais rau niag niam ntxawm ntawd hais tias, Txhob ntshai mas, kuv tus no yeej heev txaus lawm ho, tsis ntshai li, pais tsuag tsuag wb mus kuv yeej tua tua lawm. Ces niam Ntsuab Txos thiab lawv tus niam ntxawm ntawd thiaj li kwv ib rab phom ces tus niam ntxawm ntawd mas yeej tsis nqa dab tsi tuaj tug tes dawb tes npliag, nqa tib rab niag maum txuas xwb, ho niam Ntsuab Txos ces txiv rau ib rab riam, nqa rau rab niag phom coj zoo li niag txiv neej ntag no no. Ces nkawd tuaj lauj, nkawd tuaj mus yos yos ces ob niag poj niam ces khuam khuam koj khuam kuv lauj, tuaj ces dawm nrhib dawm nrhav ces rov rig rig ruag ruag tuaj ces nas noog ya tag khiav tag ces tsis tau tua li. Nkawd yos yos ib pliag twb yuav tsaus ntuj twb deb tsawv lawm. Ces niam Ntsuab Txos txawm hais tias, Ab, koj niam lauj, kheev lam lam muaj ib tug kauv los puas yog ib tug npua teb mas ntshe wb cia li xuas tib phom rau ces ntshe peb cia li tau nqaij noj txog ntua hnub peb yuav rov qab mus tsev xwb lauj, ntshe yuav muaj zog ua teb heev. Ces niam Ntsuab Txos txawm nroo nroo li no ntag no na, ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb, thaum ntawd mas hauv hav zoov mas yeej uas tsis tau tsaus tsaus ntuj pes tsawg no, txawm sim hnov rib rhuaj no tom nkawd hauv ntej ntag no na. Ces nkawd ob tug niag poj niam ntawd nkawd ntsia kiag rov rau sab tom hauv ntej, tib tug laug kauv liab ploog hauv kub mas ncau ceg pos nyas tod ntag lauj. Ces niam Ntsuab Txos txawm cia li nqa hlo rab uas phom kej rau tib teb rau ces niag laug kauv ntawd cia li ob tuam ob tuam tod ces cia li tuag kiag tod lawm lauj. Ces niam Ntsuab Txos nkawd khiav ceev ceev mus txog ntua tom niag kauv tod ces niag kauv tuag lawm tiag. Ces thaum no ces hais li lawv hais mas tus kauv no muab kiag tau niam Ntsuab Txos. Thaum uas niam Ntsuab Txos los txog ntua ntawm tus kauv ntawd, niam Ntsuab Txos txawm muab tus kauv ntawd ntxeev kiag saib kiag lub qhov nqaij ces uas Ntsuab Txos txawm muab rab niag phom coj los, muab uas sab niag tes coj los mus tib kaus cov ntshav ntawd los mus pleev rab phom no na. Ces tus kauv no muab kiag tau niam Ntsuab Txos thaum ntawd lawm. Ces niam Ntsuab Txos nkawd ob uas niag poj niam nkawd txawm muab niag kauv ntawd txiav ces nkawd txawm muab uas phua ob sab ceg qab es los mus tsev, los mus pem teb pem no. Ces nkawd txawm los mus hais cov niag poj niam Hmoob uas lawv tuaj mus ua teb ua ke hais tias, kav tsij tsuag tsuag, nkawd tua tau nqaij lawm es mus ev nqaij no ces lawv cov niag poj niam Hmoob lawv txawm hais tias, Ub, yog tiag sav, neb tua tau kauv sav. Ces lawv cov poj niam Hmoob nim zoo zoo siab lauj, ces lawv nim sawv daws tuaj mus sib pab ev cov nqaij ntawd los mus txog ntua pem tsev xwb. Ces lawv nyuam qhuav coj los mus tso pawg lug nqaij liab vwj vog ntawm tsev, ces lawv txawm mus txiav nplooj tsawb yuav npaj los mus txhoov ces lawv nim sib tham zom pes zaws hais tias, Ub, hmo no mas tau ib pluag zoo lauj, niam Ntsuab Txos lauj, peb mas peb yuav muab thooj ua ntshis tshaj plaws rau koj xwb ntag. Ces niam Ntsuab Txos lawv mam nim sib tham luag hi hi ha ha ces ua cas zoo li tam sim ntawd kiag xwb niam Ntsuab Txos txawm mob plab tam sim ntag no na. Ces niam Ntsuab Txos txawm hais rau lawv hais tias, Ua cas zoo li kuv mob mob plab, nej kav tsij tham na, kav tsij tham tso, kuv mus plob sab los tso peb uas mam li muab cov nqaij kauv no ua noj. Ces niam Ntsuab Txos txawm tawm qhov rooj ntawd tuaj mus rau yav nram qab teb, ces niam Ntsuab Txos txawm tuaj mus plob sab no. Ces cov niag nyob pem no ces lawv txawm sib tham sib tham ib pliag ntev loo, ces lawv txawm muab cov nqaij kauv coj los mus luas, coj los mus npaj yuav muab txhoov haus yuav muab ci thiab ces ua cas niam Ntsuab Txos mus ntev ntev tsis txawj los li. Ces cov niag pem no txawm hais tias, ua cas, lawv txawm sib tham zom zaws hais tias ua cas niam Ntsuab Txos hais tias mus plob sab no cas yuav mus ntev ua luaj li. Peb sim lawv qab mus seb, ze tsau tso lawv qab mus, mus nrhiav seb ua cas tsis yog mus ntsib dab tsi lawm los cas cia li mus ntev ntev li no. Ces cov niag poj niam lawv sawv daws txawm ib leeg zes ib teg tsau ces lawv txawm ua lawv qab mus nrhiav no no ces ua cas lawv nrhiav ib ncig hauv teb tsis pom li, hu npaum cas los tsis hnov teb li. Ces thaum no ces lawv txhawj lauj, ces lawv cia li tuaj mus sib pab nrhiav ces lawv twb nrhiav nrhiav ntev loo lawm. Ces ib chim ntev loo ces lawv mam li nrhiav pom niam Ntsuab Txos tuag tib pob puag nram qab teb no lauj. Ces niam Ntsuab Txos ces cia li tag nrad li lawm. Ces thaum no ces cov niag poj niam ntawd ces lawv ntshai ntshai lauj, ua cas niam Ntsuab Txos cia li tuaj zoo li no lawm lauj. Ces lawv tsis pom qab ua li cas li ces lawv cia li sib pab muab niam Ntsuab Txos nqa puag nram qab teb los mus txog rau puag pem uas tsev teb pem no ces lawv los mus txog pem no no ua cas pauv lawv niag kauv lawm no lauj. Cov nqaij kauv lawv twb muab txiav ua yaj ua yeeb ntawd tag, lawv twb muab ua tej daim ces lawv twb muab luas yuav npaj los mus ua txhoov lawm xwb, tiam sis mas ua cas lawv los mus txog pem no ces cia li pauv tsis pom li lawm ntag. Pom ntshav liab vog rau nraum zoov nraud mus rau puag hauv qab teb lawm thiab no na. Zoo li tsov muab luag ntawd rau nraud ces tawm rov rau nram qab teb nrad, tiam sis lawv cov poj niam xwb ces lawv yeej tsis tau luag raws li lawm ces pauv tus kauv ntawd ces lawv ntshai ntshai lauj. Ces thaum no ces yuav los mus tsev los tsaus ntuj tsaus teb nti lauj, ces lawv cov niag poj niam lawv cia li coj niam Ntsuab Txos coj los tso hauv tsev ces lawv cia li sib zov lauj. Lawv los mus txog ces lawv muab niam Ntsuab Txos tso rau nram ko taw txaj ces lawv los mus zaum pem uas txaj pem no ces sib zov ces ib pliag ces koj hem kuv kuv hem koj lauj. Yoov tom koj ces koj khawb ces koj ua tes los raug kuv ces tsaus tsaus ntuj ces kuv ces ntshai ces kuv qw ces sawv daws qw lauj. Ces cov niag poj niam ces ua li ntawd ib chim ib tag hmo ces tsis tau, ces lawv sawv daws thiaj li mas sawv los mus rauv lub cub tawg loj loj rau ces lawv mam zaum ntawm ntug cub ces lawv sawv daws mam li sib zov sib zov ntawd ib pliag, ua cas ntsia rov rau yav nram qab teb no lawv txawm pom leej twg tawm taws tsau puag nrad nrag no lauj. Ces thaum no ces lawv pom li ntawd ces ntshe pom zoo li niam Ntsuab Txos thiab lawv peb niam tub lawv tuaj lawv pom pom ntag lauj. Ces pom tawm taws tsau puag nrad mus rau puag tim uas hav zoov lawm. Ib pliag ces txawm sis rov qab pom tawm taws tsau nrad rov qab rau puag tim hav zoov lawm ntag. Zoo li neeg yeej tuaj mus ub mus no tas zaj tas zog nrad hais taws tsau nrad tas zaj tas zog li ntag no lauj. Cov niag poj niam Hmoob ces lawv lam sib ua luag lam sib tuav plig nyob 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 ces kaj ntug lauj, kaj ntug txoog ces lawv cia li khiav los mus tsev cia li muab niam Ntsuab Txos tso rau puag pem teb pem li lawm no lauj. Ces lawv los mus txog nram tsev nram no ces lawv mam li los mus qhia rau cov kwv tij sawv daws ces lawv mam li mus caum Ntsuab Txos tuaj. Ces cov niag uas kwv tij sawv daws neej tsa sawv daws txawm cem cem Ntsuab Txos zom zaws hais tias ua cas twb nrauj cuab tsis tau, uas twb tsis tau nrauj cuab nrauj xeem, es Ntsuab Txos twb yog tus txiv ces kav tsij mus coj niam Ntsuab Txos los. Ces lawv txawm cem cem li no ces lawv txawm mus coj niam Ntsuab Txos rov qab los mus tsev no na. Ces tom qab ntawd lauj, tshuav ob tug me nyuam tsis muaj niam lawm ces lawv thiaj li muab ob tug me nyuam ntawd coj mus rau uas Ntsuab Txos tu lawm. Ces twb tau ntau lub xyoo tom qab no ob tug me nyuam twb loj lawm, ces tus ntxhais txawm mus yuav txiv lawm, ho tus tub los twb yuav muaj nyab lawm thiab ces nyob rau lub xyoo ntawd ces tus tub thiab lawv ib co phooj ywg los txawm mus yos hav zoov no na. Ces lawv txoj kev uas lawv tuaj mus yos hav zoov ces yeej tuaj mus hla kiag niam Ntsuab Txos lawv daim teb kua txob daim teb qhiav dub uas thaud lawv cov niam tub tuaj mus pw es pom leej twg tawm taws tsau ntawd thiab. Ces thaum ntawd mas yeej nruab hnub nruab nrig ntag no na, thiab tom qab no ces cheeb tsam ze ntawm uas niam Ntsuab Txos lawv cov teb qhiav dub cov teb kua txob ntawd no ces hav txiv yeem Hmoob tej tshav nyuj tshav twm los xwb. Ces ntsia kiag rov rau sab puag pem hav zoov ces nyob rau ntawd no mas ntsia kiag pem ces pib taw roob loj lawm ntag. Ces hav zoov tsaus nti rau puag tid lawm ntag. Ces ua cas cov me uas kwv tij ntawd lawv tuaj mus txog ntawm uas lawv cov qub teb ntawd ces lawv txawm so ib nyuag pliag ntawd no ua cas tib pliag ntawd xwb txawm cia li hnov leej twg hu ib suab nrov nrov puag tim hav zoov tuaj ntag no lauj. Hu nrov nrov tag kev tid tuaj ces ua nws sab uas hav txiv yeem sab tshav nyuj sab tim no ces ntxhe lawg lauj. Ces dhau plaws ntawd ces ua cas zoo li txawm hnov leej twg cuab twm nrov nrov puag tid tuaj thiab. Ces nyob rau ib cheeb tsam ze ntawd no mas yeej yog Hmoob tej tshav nyuj tshav twm tiam sis mas qhov ntawd ho yog cuab rov rau sab puag tim uas roob loj tid tuaj lauj. Ces lawv cov uas mus yos hav zoov ua ke ntawd ces lawv txawm kav liam xwb ua twj ywm ua tus tsis hnov li xwb ntag. Ces lawv txawm so ib nyuag pliag ces lawv txawm rov qab mus lawm ces thaum ntawd mas hnub tab tom qaij nroos ntag no no. Ces lawv mus lauj, lawv mus ces mus mus twb dhau cov roob uas ntsia tuaj rov sab nram uas niam Ntsuab Txos lawv cov teb qhiav dub thiab teb kua txob nram no lawm. Lawv twb dhau ntawd mus rau puag pem cov roob loj lawm ntag, puag pem chaw yos lawm ntag no na. Ces lub nyas ntawd no ces yog thaj tsam li lub ob hlis peb hlis uas qhov txhia qhov chaw nplooj qhuav nkig nkig kawg nkaus lawm. Ces lawv txawm mus txog lawv mus thob tsuag tsuag ib lub chaw, ces thaum lawv mus thob ntawd ces tus txiav li cas los muaj, ho tus xyua nplooj qhuav li cas los muaj. Ces lawv yeej ua nrov zig zuag zig zuag zig zuag no no. Ces lawv txawm ua tsuag tsuag tau lub niag chaw ntawd ces lawv txawm muab lawv tej nra cia tag ces lawv txawm hais tias ntuj tsis los nag thiab ces ib chim tso peb sawv daws maj maj ces peb uas kav tsij npaj nyias mus yos nyias tso ib chim mam li los mus sib ntsib ntawm chaw ntawd, tso yog los txog ho yog tias ntuj dub ntxim li yuav los nag ces lawv mam li ua tsev, ho yog hais tias ntuj kaj nrig xwb no ces tsis ua tsev los tau. Ces lawv cov niag hluas ntawd lawv txawm muab lawv cov nra txo rau ntawd tag ces lawv txawm mus lauj, nyias mus nyias, ib leeg nqa ib rab phom txib ib leeg ib rab riam. Ces lawv txawm mus ces cov mus li cas los muaj no na, qab roob hauv roob tav roob los muaj ces lawv cov uas mus ntawd no ces muaj ib tug tub lub npe hu ua Vam no. Ces Vam mas Vam ho nce roob rov rau sab puag saud lawm. Ces Vam nce roob ntawd mus saud ces Vam txawm mus txais tau kab npua teb saud no na, ces Vam txawm raws kab npua teb los rau puag pem hauv kwj ha ces los mus poob rau hauv kwj ha hauv no. Ua cas Vam los mus txog rau hauv kwj ha hauv no mas tus kwj ha ntawd lub nyas ntawd mas tu ncab tu ncua lawm xwb. Koj los los ib pliag ces muaj lub nyuag puav pas ua hais ia tsis tsawv ces npua pheej nyiam nyiam los mus lib tag kev. Ces Vam pheej raws pheej raws tus kwj ha ntawd los lauj, ces ua cas Vam raws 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 los mus txog ntua ntawm ib cag niag lag zeb. Ces ua cas Vam ntsia kiag rov rau sab tim ua daim lag zeb tid no, thaum ntawd ces ua hav zoov ces muaj tsos tsaus tsawv thiab ces Vam ntsia kiag rau tid ua cas tib tug laug sai dawb paug nyob tid ntag no lauj. Ces ua cas tus laug sai tid txawv ua luaj, tib tug dawb paug li ntawd. Ces Vam twb ntshai no ces Vam twb tsis tua no na. Ces Vam twb sa lam kiag nce hlo uas sab kwj ha ntawd nce hlo rov rau sab saum no. Ua cas Vam ntsia kiag rov rau hauv, ua cas niag laug sai hauv tib tug dub nciab xiav lus. Ub, yog tiag sav, laug sai tiag, tej zaum puas tas kuv ua qhov muag txaij xwb. Ces thaum no ces Vam nyob kiag sab tim no ntsia rov rau sab hauv uas daim lag zeb hauv mas tsis tshua deb no na. Ntsia kiag rov rau hauv ces tsuas thaj tsam li 30 mev 20 mev xwb. Ces thaum ntawd mas Vam yeej nqa rab niag ka las npis no ces Vam thiaj li lem hlo Vam rab phom ces rau ntua rau hauv. Ua cas Vam teb tsom no zoo li niag laug sai hauv tib tug dawb paug dua thiab ntag. Ces thaum no Vam poob siab nthav thiab lauj. Vam muab rab phom txo kiag los mus mos mos qhov muag ntsia kiag, ub, ua cas niag dawb paug tiag. Ub, kav liam tsis tua lauj. Thaum no ces Vam lem hlo rov qab los Vam rov qab tib tig mus ntsia hauv no ua cas tib tug niag dub nciab xiav lus dua thiab. Kav liam lauj, tsis tua lawm, txawv heev. Ces Vam thiaj li tig hlo xub ntiag rov qab khiav ces Vam tsis ntsia li lawm na, ces Vam khiav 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 los ces Vam thiaj li khiav los mus txog ntua nram lawv lub chaw ces thaum no lawv leej twg los tseem tsis tau los li. Ces Vam los txog Vam ntshai ntshai tag kev ces Vam txawm los txhua tsuag tsuag ib co nplooj qhuav ces Vam txawm rauv kiag tau ib lub cub tawg. Ces Vam nte lub cub tawg ntawd zaum ces Vam yeej puag rawv Vam rab phom no na. Ua cas tib pliag ntawd xwb txawm cia li hnov zoo li leej twg los lawm ntag no lauj, zoo li lawv cov uas mus yos hav zoov ntawd leej twg los ntag. Hnov rig ruag rig ruag rig ruag los, Vam twb zoo siab hais tias zaum no lawv los lawm ces nyaj yuav tsis ntshai lawm, Vam twb nyob tos lawm xwb ntag no na. Vam twb tsis npaj phom tsis npaj dab tsi li, twb xav hais tias yuav muaj khuj lawm. Ua cas rig ruag rig ruag rig ruag ntawd los zoo li los ze ze Vam ib cheeb tsam ntawm uas lawv lub chaw pw ntawd ces txawm cia li ntsiag ntawd lawm. Ua cas txawv ua luaj. Ces Vam thiaj li xav hais tias tsis yog uas lawv los mus nrhiav tsis tau chaw los yog ua cas ne, tsis yog, ntshe tsam peb cov uas tuaj yos hav zoov ua ke ntawd, peb cov uas tuaj yos hav zoov ua ke no uas lawv ho yos los ces ntshe lawv ho tsis nco chaw zoo ces lawv ho nrhiav tsis tau. Ces Vam thiaj li tua phom hu no na. Vam thiaj li nta hlo phom ces ob teg sib laws liag rau saum ntuj. Ua cas ntsiag twb to xwb qhov txhia qhov chaw tsis hnov nrov li. Ces tib pliag ntawd txawm cia li rov qab hnov zej zuag zej zuag zej zuag zoo li leej twg tsuj nplooj kua los thiab ntag. Ces Vam twb rov qab zoo siab lawm ntag no na, hais tias tej zaum Vam tua phom hu ces ntshe nws pom qab los lawm. Ces Vam twb zaum rov qab kaj siab lug twb tsis nco ntshai dab tsi zaum tos los ces thiaj li uas muaj khub sib ua luag. Ua cas tib pliag xwb zoo li los ze tsawv ze tsawv ces txawm rov qab ntsiag to ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to lawm ntag tsis pom los tshwm li ntag no na. Ces thaum no ces kiag sai sai ntawd xwb ces Vam rov qab nta hlo ib phom teb rau saum ntuj ntxhe laws rau saum tag nrho. Ua cas ntsiag to lawm xwb lauj, tsis hnov li lawm ces Vam thiaj li xav tias tus no ntshe tsis yog lawv lauj, ntshe tsam ib pliag yog niag uas kuv pom pem kwj ha pem xwb lauj. Thaum no Vam ntshai ntshai lawm na, ces Vam txawm muab rab phom coj los mus puag kiag ntawm xub ntiag ces Vam kho kiag qhov cub ces cig lam lug dua ces ua cas tib nyuag pliag ntawd xwb uas lawv ib tug phooj ywg ntawd txawm sim los lawm. Los txog ces tua tau ob peb niag nas thiab ces lawv txawm los mus nqa cov niag nas coj los mus tso nrov poog ntawm ntug cub ces txawm los mus nrog Vam zaum ces Vam txawm tham rau nws hais tias ua cas puas tas los mus ua zig zuag zig zuag ntawd yog koj los tsis yog? Ces nws hais tias tsis yog lauj, kuv nyuam qhuav los puag nram kwj ha los xwb, es ua cas koj hais li ko? Ces Vam thiaj li piav tsuag tsuag qhia rau nws tag ces Vam txawm hais rau nws hais tias ib pliag nkawd, ib pliag uas lawv los mas uas ntshe peb yuav tau sib tham rau tag kis sawv ntxov los puas yog hmo no peb yuav tau sau nra lawm xwb yog tsis tau luag li sub. Ces Vam txawm hais li no rau yawg tag ces yawg txawm hais tias ua li los ua li, yog hais tias koj pom li ko los lwm niaj lwm zaus peb mam li ho rov qab tuaj mus yos dua. Ces yawg txawm muab cov niag nas coj los mus hlawv tos lawv no na. Ces cov niag me nyuam yaus xwb lawv tsis tau paub xyuam xim thiab lauj, tsis tau paub hais tias tej hav zoov ntawd tsim nyog yuav caiv li ub li no, yam twg tsim nyog ua yam twg tsis tsim nyog ua lauj. Ces yawg txawm muab cov niag nas ntawd hlawv ces ua cas tib pliag ntawd xwb, thaum ntawd thaum uas nkawd ob leeg nyob ntawd no mas ho tsis yog hnov zoo li Vam hnov no na. Vam hnov no ces ho zoo li uas maj mam los xwb, tiam sis thaum uas yawg muab cov nas ntawd hlawv tag nrho ces zoo li leej twg khiav tag no lauj. Zig zuag zig zuag zig zuag zig zuag zig zuag, zoo li leej twg khiav thiab zoo li uas leej twg ua zom zawg ntag. Teb ib kab rau tuaj nram ub, ces ib pliag zoj ces txawm sim rov qab zig zuag zig zuag zig zuag zig zuag no lawv qab thiab ntag, rov tib qhov chaw xwb ntag no lauj. Ces ua cas txawv ua luaj. Ces Vam thiaj li ntxhi kiag rau yawg tias tej zaum yog tus puag ta kuv hais koj ntawd li ntag nawb. Ces thaum no ces ob tug li ntshai ntshai lawm lauj, tsis tau luag lawm ces yawg uas los tom qab Vam ntawd no mas yawg muaj rab niag phom kej xwb, ho Vam mas Vam muaj rab kas npis ces yawg thiaj li khawm nkaus Vam rab kas npis ces yawg thiaj li sawv tsees the nqho ntag no no. Thaum ntawd ces Vam nkawd ob leeg nyob ntawd lawm ces yawg siab tawv lawm thiab no mas ces yawg thiaj li sawv tsees ces nthe nqho ntag, tus sim zeej kuv dab tsi heev npaum cas sim tawm plaws los ntawm no seb, yog heev ces koj hnyuv tshau tam sim no ntag hos. Ces yawg txawm hais lus phom moj tsawv li no ces sawv tsees ntag ces Vam yeej nyob tom no ntsia ntsoov ntag no na. Tam sim ntawd kiag xwb ces ua lub suab mas nrov tsis nrov li lauj, npaum nkaus li npua quaj tuaj tiag ntag no lauj. Ces Vam ntsia kiag rov rau sab tim yawg sab tid ces tib thooj dub nciab tid ntag ces nrov kiag sab tid tuaj ntag no lauj. Ces Vam thiaj li ua tawv tawv rau yawg hais tias, Yawg, tsum yawg, nyob sab tid xwb yawg. Ces thaum no ces yawg txawm hais rau Vam hais tias, Nyob qhov twg, nyob qhov twg? Ces thaum ntawd lub suab ntawd quaj ib zaj nkhaus vos ntawd tag nrho xwb ces Vam txawm taw kiag tes rau yawg tias, Nyob sab tid, nyob sab tid. Yawg saib zoj ces tib thooj dub nciab tid tiag ntag no na. Ces yawg nqa hlo rab phom rau ces cas tam sim ntawd kiag xwb ntag, yawg twb tsis tau qeb rab phom no lauj, cas txawm siv npaum nkaus li ib tsob ntoo vau kiag ntawm lawv chaw ntawd ntag, ruaj toog no ntawd ntag. Tiam sis mas Vam nkawd tig kiag mus saib tsis muaj dab tsi li, ruaj toog ntawd tiag, tiam sis yeej tsis pom ib qho dab tsi vau los rau ntawd du lug xwb. Ces Vam thiaj li hais rau yawg tias, Yawg, kav liam txhob tua yawg. Ces Vam thiaj li muab yawg rub rub ces thaum no los yawg yeej ntshai lawm thiab no na. Ces Vam thiaj muab yawg rub rub ces nkawd thiaj li los mus zaum tom uas chaw tom no ces thaum uas nkawd los mus ces nkawd tso tseg ho tus phim nyuj vais ntawd ces tsis tso nkawd tseg lauj. Ces Vam nkawd yeej tsis paub ua li cas li lawm, los mus zaum ces zaum ob niag ces cov dab tig pem tig nrad zoo li plav taub laub lawm xwb ntag no na. Ces nkawd sib zov sib zov ib pliag zoo li twb ntsiag zog lawm, ua cas cov niag uas lawv peb tug uas mus yos ntawd yeej tsis txawj los li ntag. Ces Vam txawm npau npau taws ces Vam txawm hais rau yawg tias, Ub yawg lauj, cov niag ntawd ntshe raug dab phim nyuj vais tom tuag tag lawm, ces wb npaj rau wb mus tsev lawm xwb lauj, tsis tau luag lawm. Ces Vam txawm nthe nthe li no tag ces ua cas ib nyuag pliag ntawd xwb txawm hnov zig zuag zig zuag zig zuag zoo li leej twg los lawm thiab ntag. Ces Vam nkawd twb xav hais tias ntshe uas tej zaum nkawd los lawm, tej zaum uas lawv peb tug mus yos ntawd lawv los lawm thiab. Tiam sis qhov no ces tsuas yog txoj kev xav zoo xwb, lub siab uas xav lub siab tsis kaj, txoj kev xav phem ces nkawd yeej xav hais tias ntshe yeej yog tus dab phim nyuj vais ntawd xwb ntag. Ces nkawd yeej ntsia ntsoov rau uas txoj kab ntawm qhov uas txoj kab nrov nrov ntawd tuaj ntag no na. Nkawd yeej nqa rawv phom, tus phooj ywg ntawd no ces nws nqa rawv Vam rab ka las npis, ho Vam no ces nws nqa rawv tus phooj ywg ntawd rab phom kej. Ces ua cas pom zig zuag zig zuag zig zuag, hnov zig zuag zig zuag los ces tshwm plaws tug laug sai dawb ntag no lauj. Tib tug mas loj tsis loj luaj nkaus ib tug heev nyuj ntag lauj. Ces thaum no ces tus phooj ywg ntawd nqa hlo rab ka las npis rau ces Vam txawm cheem ceev ceev ntag, Tsum tsum tsum, txhob tua na, koj tua kiag tus no ces wb mus tsis txog tsev li ntag na. Ces tus phooj ywg ntawd thiaj li rov qab muab rab phom txo cia ces nkawd ntsia ces tus laug sai dawb ntawd nkag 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 ntawd nqis rov rau pem hauv kwj ha lawm. Ces nkawd txawm tsis tua ces niag laug sai ntawd txawm mus ploj rau hauv ces Vam nkawd txawm uas thov thov hais tias kom nyias nrhiav nyias noj es tsis txhob los mus sib thab sib hem li ntawd, Vam nkawd txaj txaj muag li. Ces Vam nkawd txawm thov thov li no tag ces ib pliag ces niam Ntsuab Txos tus tub los txog, niam Ntsuab Txos tus tub tua tau ob peb tug nas ces lawv los mus sib tos sib tos ib pliag ces ob tug uas mus yos ntawd nkawd mam li los mus sib nrhiav tau pem hav zoov ces nkawd mam li los ua ke. Ces lawv los txog lauj, los txhij voj ces Vam nkawd ob tug uas nyob nram no nkawd mam li piav tham qhia rau lawv hais tias, Ub, puas tas wb los txog, ho tus no nws yog nws dab tsi li, ntshe yog dab phim nyuj vais li tej laus hais, los mus ua heev tas zog wb tsis tau luag li. Hais li no rau nej na, peb kav tsij uas seb puas noj mov, yog noj ces peb kav tsij muab mov qhuav coj los nthuav tsuag tsuag noj es peb sawv daws kav tsij sua khaub hnab lawm xwb. Vam nkawd txawm hais li no rau lawv ces lawv txawm hais tias, Yog muaj tiag li neb hais ces tej laus hais tias uas ua zaub ua mov pem hav zoov no mas yog yus tsis txawj cai mas txhaum txhaum dab phim nyuj vais kawg kiag li. Ces peb sawv daws kav tsij muab mov qhuav coj los nthuav noj ces peb khiav lawm xwb, peb rov qab los mus tsev sau khaub hnab lawm xwb. Ces lawv txawm sib tham sib tham li ntawd ces lawv txawm muab uas ib leeg ib pob mov coj los nthuav tsuag tsuag noj tag ces lawv cia li sau khaub hnab khiav los mus tsev. Ces lawv khiav los mus txog puag hauv kwj ha hauv tiaj hauv no no ua cas lawv tseem mus ntsib niag laug sai dawb hauv thiab no lauj. Ces Vam yeej hais zoo zoo rau lawv hais tias kom sawv daws yeej meem tsis yeem tua li. Tus laug sai dawb ntawd ces tseem yog thawj thawj qhov uas Vam hais li ntawd tej zaum tseem yau heev rau qhov hais tias thaum uas sij hawm 91 92 ntawd mas tus tub ntxawg no twb tseem tsis tau paub ua teb no ne, nrog pog Xaiv Kawm thiab yawg Xaiv Kawm nkawd mus tim teb nplej twb tseem tsis tau paub dob teb, tseem yog mus ua si mus uas nim no tsis muaj twg zov es pog Xaiv Kawm nkawd coj mus xwb. Ces nyob rau thaj tsam 91 92 no ntag no na. Ces thaum ntawd ces muab hais li ntawd ces tej zaum yawg Xaiv Kawm mas yawg yeej nyiam yooj yim zog lawm no los mas. Thaum ntawd los yawg yeej tsis paub txog khawv koob, tsis tau paub tej khawv koob nyuj ciab zeb ntais no no na. Ces yawg los yeej yog nyiam yooj yim zog lawm. Nyob rau lub hav zoov uas yawg ua yawg cov teb nplej ntawd na, yeej paub hais tias nyob rau sab ntawd mas yeej uas nim no tseem ua dab tsi los ua tsis tau tau ywj siab no na. Koj yuav ci nqaij yuav ua ub ua no los yeej tseem muaj tus phim nyuj vais nyob rau sab hav zoov ntawd. Ces tej laus mas lawv ib txwm hais nroo ntws ib txwm cav hais tias nim no tej qab zeb qab cas uas koj mus txog sov swb so qhuav qhawv na, lub niag nyas ntuj nag nyav uas nim no ua nplej dob nplej ntawd na, tej qab zeb qab cas uas koj mus txog qhuav qhwb qhawv mas txwv tsis pub koj lam tau lam mus fum lam tau lam mus nyob rau hauv tej qab zeb qab cas hauv no na. Rau qhov hais tias nim no yog koj tsis xyuam xim ces muaj tej chiv ces koj mus fum koj mus fawb tej qab zeb qab cas ntawd muaj nyuag nab nyuag nim no tsiaj muaj taug tej los mus nkaum rau tej ntawd, rau qhov lub nyas ntuj nag ntawd ces tsis hais tsiaj los yus na, mus rau hav zoov hav tsuag ces yus yeej xav tau qhov chaw uas qhuav qhawv. Ces cov tsiaj no los yeej nyiam los mus nkaum rau tej qab zeb qab cas uas tsis ntub nag ntawd. Ces hais li ntawd tej zaum nim no nyob rau tim uas tus yawg Xaiv Kawm no na ntug teb tid ces thaum lawv tuaj mus luaj ces yeej muaj ib yav cav, yav cav tid mas yeej nkoj cag los ntev lawm tiam sis yog ib co ntoo zoo ib co ntoo tawv ces ntshe nws tsis lwj. Ces hauv lub uas nim no qhov ntoo hauv na yeej khoob lub no na, koj nyob nim no sab nraum no ntsia ces yeej dub nciab ntawd rau hauv. Tiam sis mas lawv tuaj mus ua liaj ua teb tau npaum li ntawd xyoo, tau npaum li ntawd hli no, lawv yeej tsis tau muaj ib tug neeg hais tias yuav mus tsom teeb seb hauv lub qhov cav hauv muaj dab tsi lauj. Ces yav niag cav tid mas yeej tib yav niag qhuav qhawv no na, los mus rau lub nyas ntuj nag ntawd ces hauv teb los ntoo kub hnyiab yeej pawg lwb lug na, es mus txiav tawm es txiav tej uas nim no tog ntoo kub hnyiab hauv teb hauv tseem yuav yooj yim dua nim no yus mus phua yav cav tawm loj loj ntawd na. Ces thaum ntawd los mus rau hnub ntawd ces tus pog Xaiv Kawm no txawm hais rau yawg Xaiv Kawm hais tias tsis muaj taws lawm, tsam ib pliag ntuj dub dub ntuj yuav los nag ces kom yawg Xaiv Kawm mus phua taws los mus rau lawv npaj cia es thiaj tau rau. Ces thaum no ces yawg Xaiv Kawm thiaj nqa rab niag taus thiab txawm coj niag me nyuam niag tub ntxawg ntawd no na, tsis nqa phom no. Ces yawg Xaiv Kawm txawm hais rau pog Xaiv Kawm hais tias ib pliag nkawd ob txiv tub nkawd mus phua phua taws nim no ntxim li pog Xaiv Kawm ntsia ntxim tau ntau lawm ces kom pog Xaiv Kawm npaj khib tej tuaj es nkawd ev taws puag tid los mus rau puag tim tsev tim no. Ces yawg Xaiv Kawm txawm hais li no rau pog Xaiv Kawm ces nkawd ob txiv tub nkawd txawm mus lawm no. Ces yawg Xaiv Kawm nkawd mus ces hais li ntawd ces nkawd yeej npaj mus phua yav niag cav taws uas puag tom ntug teb ntag no los mas. Ces nkawd mus ces yawg ho tsis nqa teeb thiab, yav niag cav ntawd los ho khoob lug li ntawd thiab ces yawg ho tsis nim no hais tias tso teeb xauj rau hauv lub qhov cav hauv seb tsam muaj nab muaj tsiaj lwm yam nyob rau hauv no lauj. Yawg cia li nce hlo mus rau saum yav cav saud, thaum ntawd mas yav cav ntawd mas nim no tus yawg Xaiv Kawm no yeej tsis yog neeg loj loj siab siab thiab. Yav cav ntawd yeej siab dua yawg Xaiv Kawm cov dab lawm no na. Muab hais li ntawd ces tej zaum nim no yog yawg nyob rau sab yav cav sab tod ces ib tug neeg nyob sab tom no ntsia ces tab tom pom yawg cov plaub hau tshwm tshwm xwb ntag. Ces yav cav no mas yeej loj heev. Ces thaum uas yawg Xaiv Kawm nce hlo rau saum yav cav saud ces yawg nyuam qhuav mus phua ntshe twb tsis tau tawg pes tsawg daim no na. Phua ces yawg yeej khoov nyuj nyo ces yeej ua tuj tawj tuj tawj sawv tsees khoov kiag sawv tsees khoov kiag ua tuj tawj tuj tawj ces yawg Xaiv Kawm mas yawg tsis pom no tiam sis yawg hnov nrov plawg ho hnov yav cav ntawd zoo li deeg daws hauv. Ces thaum no ces yawg Xaiv Kawm tus tub pom no na, yawg ntsia nram qab uas yav cav kiag lub hauv paus uas nkoj cag es khoob ntawd na, pom tawm plaws ob tug dub nciab ces yawg saib ces ua cas ya plaws ob tug thooj li tus puav ntag. Ya plaws ntawd ces yawg tub ntawd thiaj li qhia kiag rau yawg Xaiv Kawm tias, Txiv, ob tug noog loj loj. Yawg Xaiv Kawm mas ntsia kiag lawv qab ces tsaws nkaus rau tom nim no ib tug ceg ntoo sib, nim no tsis siab pes tsawg no na. Ces thaum no ces yawg Xaiv Kawm los twb tsis paub hais tias yog nim no ob tug ntawd tsam ib pliag yog tsiaj uas ua li tej laus hais tsiaj tuaj pom tej no. Ces yawg txawm hais rau tus tub hais tias, Ub, me tub, ob tug noog loj tiag sav, koj nyob twj ywm tom no, kuv khiav khiav mus nqa phom tuaj tua na. Ces thaum ntawd ces yawg Xaiv Kawm nqis hlo hauv uas yav qab ca ntawd ces dhia ceev rooj los mus rau puag tim tsev teb tim no. Txog ntua tim no ces pog Xaiv Kawm tias, Ua cas? Yawg Xaiv Kawm nqa hlo phom ces tsis teb pog Xaiv Kawm li ntag no na. Ces pog Xaiv Kawm xav tias tej zaum ob niag txiv tub no nim no mus ntsib nqaij lawm ntag. Ceev rooj tuaj lauj, yawg Xaiv Kawm rov qab ceev rooj tuaj mus txog ntua tim yav cav tim no ces tias, Me tub, puas nyob lawm? No ces yawg Xaiv Kawm niag tub hais tias, Ib tug ya lawm, tshuav ib tug xwb. Ces qhov no ntag na, qhov uas tej laus hais tias nim no dab los hloov neeg, dab hloov neeg no. Yawg Xaiv Kawm tus tub ces twb yog tus uas nim no nyob tom no es ntsia pom tod na. Ces thaum no ces ob niag tsiaj ntawd ces nkawd yeej ya nkawd lawm tag, tiam sis mas luag tej hais tias tsiaj nim no muaj hwv xyeej ces ua li cas los ua tau. Tuaj yeem los mus muab yawg Xaiv Kawm tus tub hloov los mus ua tus nyob tod ntag. Ces thaum no ces yawg Xaiv Kawm nqa phom ces nyas ceev nrooj mus. Yawg Xaiv Kawm tus tub mas yawg ntsia yeej nyob tom qhov chaw qub tom no. Tus zaum tod ces yeej zaum tib pob tug zoo li tus puav, ob sab tis tes taw taub hau ces yeej zoo li tus puav ntag. Ces thaum no ces yawg Xaiv Kawm los twb tsis nco qab xav txog lus. Puav mas sim neej no puav tsis lam zaum saum uas nim no qaum xyoob qaum ntoo na. Puav mas koj pom tsaws qhov twg los xij lauj, puav yeej dai puav ko taw xwb lauj, yeej tsis lam tsaws saum qaum xyoob qaum ntoo li tej nas tej noog lauj. Thaum no ces nim no yawg Xaiv Kawm nkag ceev nrooj mus ze ze tas zog, kiag yuav luag txog hauv hauv paus lawm no los mas niag ceg ntoo sib ntawd ces yeej tsis siab siab npaum cas. Ces yawg Xaiv Kawm nqa hlo rab phom ntawd rau teb rau ces ua nws niag puav ntawd cia li ya ntsaub lias ntawd rau puag nram uas nim no kwj ha lawm. Ces thaum no ces niag ntawd los loj thiab los pob, ya tug luaj nkaus tus nim no laus ho huam thiab ces yawg Xaiv Kawm thiaj li ceev nrooj muab rab phom tso plhuav ntawd ces ceev nrooj rau puag nrad. Pom ntsaub lias rau nrad ces hais tias tej zaum raug tsis sab ces ntshe nws nim no ya mus poob rau nram tej nrad lawm. Ces yawg khiav ces lub niag nyab ntawd los ntuj nag thiab nplam npleem thiab ces yawg mas ntog swb ntog swb mas yawg loj av li li lawm. Khiav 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 mus txog ntua cheeb tsam uas ntxim li tus puav ntawd ya los poob ntawd na, nrhiav ces qhov txhia qhov chaw du lug tsis pom dab tsi li ntag no na. Ces thaum no yawg Xaiv Kawm nrhiav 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 txaus nkaus lauj, yawg ces tsis nco qab xav txog tus me nyuam pem no thiab lauj. Xav hais tias yawg tua tas li ntawd ces ntshe niag me nyuam nws yuav nyob nws li qub no na. Yawg twb tuaj mus nrhiav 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 tus puav uas yawg tua ntawd txaus nkaus tsis pom ces yawg thiaj rov qab los. Rov qab los mus txog pem yav cav pem no ces ua cas nyob sab tom no ntsia mas yav niag cav loj loj ces tsis pom niag me nyuam saud tod lawm. Yawg txawm xav hais tias tej zaum tus me nyuam nti yav cav lawm no ces yawg txawm tsis hu no na. Ces yawg mam li nqa kiag rab phom ces hais tias tsis pom ces yawg nce kiag ntawd rov qab los pem yav qaum cav ces ntsia kiag nrad, ua cas niag me nyuam ntog tib pob, tib tug taub hau laub nrim rau nim no nram qab teb. Thaum ntawd mas qhov ntawd niag yeej ntxhab ntxhab ces niag me nyuam ho pw tib tug nqis hav taub hau ho mus rau puag nram qab teb ho ko taw nce toj. Ua cas tus me tub los pw li ntawd pw tsis nyog. Ces thaum no ces yawg Xaiv Kawm thiaj hu kiag tus tub hais tias, Me tub, txhob pw li ko, pw tsis nyog me. Ces niag tub nws yeej pw nws tib pob tsis hnov tsis nti li ntag. Ces thaum no ces yawg Xaiv Kawm poob siab nthav hais tias tsam ib pliag ua li cas rau tus tub pob, ua cas lam pw nqis hav li ntawd. Ces yawg Xaiv Kawm thiaj nqis ceev nrooj mus txog ntua nram tus tub, muab tus tub tsa kiag, ua tug muag mev me, tsis hnov li lawm ntag no na, diaj npaum cas los tsis hnov. Ces thaum no ces nim no yawg Xaiv Kawm thiaj li poob siab ceev ceev. Ces yawg Xaiv Kawm thiaj txawm muab tus me nyuam ntawd nqa kiag los mus tim tsev. Ces thaum no ces pog Xaiv Kawm nyob tid ntsia thaum uas yawg Xaiv Kawm nkawd los puag tim yav cav tim no los na, yeej ntxhab nplas ne yom, ces yawg Xaiv Kawm nkawd yeej maj mam nqis nqis tim no los ces ua cas pog Xaiv Kawm ntsia tim no tuaj ces ua cas zoo li yawg Xaiv Kawm nqa tib tug dub nciab, thooj li tus mab dais, yuav thooj li tus mab dais kuj tsis thooj, yuav thooj li tus dais kuj tsis thooj, tug dub nciab los tid los. Ces thaum no ces nim no pog Xaiv Kawm thiaj tias, Yawg Thaub nkawd tua tau nqaij lawm ntag sav. Ces txawm xav li no twb tsis nco xav hais tias yog tus me nyuam no los ntshe yog dab los mus mooj ces ntshe mooj yawg Xaiv Kaum xwb ces pog Xaiv Kaum nyob tid ces ntshe pog Xaiv Kaum tsis pom no na. Ces thaum ntawd ces pog Xaiv Kaum ntsia ces yawg Xaiv Kaum los ze zus ze zus ze zus ze zus ces ua cas tus uas zoo li tus mab dais dub nciab ntawd na, ze zus ces zoo li cia li thooj neeg zus, ze zus ces thooj neeg zus los txog ntua ntawm tsev ces ua cas yog yawg Xaiv Kaum nkawd niag tub xwb. Ces thaum no ces pog Xaiv Kaum thiaj li poob siab ceev ceev ntawd ces thiaj hais rau yawg Xaiv Kaum hais tias yog ua li cas? Yawg Xaiv Kaum thiaj piav tsuag tsuag hais tias thaum uas los mus nqa kiag rab phom ntawd ces tuaj mus tua tus noog ntawd, tua tus puav ntawd ces los mus txog ces nim no uas tus me tub cia li pw tib pob ntawm qab ca lawm xwb ces tsis paub tias yog ua cas li, tsuag tsuag kav tsij npaj nra yuav rov qab mus tsev. Ces thaum no ces yawg Xaiv Kaum thiab pog Xaiv Kaum nkawd ob niam txiv ntawd cia li npaj tsis tau dab tsi li ces cia li mus nim no lob tsuag tsuag ob peb lub ntsis pwm tshis coj los mus nim no tsoo tsuag tsuag, sub tsuag tsuag, tsoo tsuag tsuag npuab kiag rau tus me tub plab xwb ces nkawd los. Los mus tsev lawm li ntag no na, los mus ces los mus txog rau pog nram zos nram no ces mus hu kwv tij neej tsa tuaj mus saib ces thiaj hu ncaj tus yawg uas nim no Nkaj Yeeb uas txawj tso cov nyuj ciab zeb ntais no na. Yawg tuaj txog ces yawg yeej hais rau yawg Xaiv Kaum los ntag no na, Au, yawg Xaiv Kaum los, koj tus me nyuam no mas yog koj tua tiag tiag na, yeej tsis yog ib tug dab qhov twg los mus raug rau nws na, yog koj tua tiag tiag ntag. Ces thaum no ces yawg Xaiv Kaum yeej tsis paub lub hauv paus lub ntsis hais tias yog ua li cas yawg Xaiv Kaum ho tua tau li cas, twb yog yus tus me tub es kuv yuav ua cas tau tua, yog tua es ua li cas ho tsis pom qhov phom li. Ces thaum no ces nim no yawg Xaiv Kaum txawm teb li no rau tus yawg Nkaj Yeeb ntawd na, ces yawg Nkaj Yeeb thiaj tias, Tsis yog koj xuas rab phom ntsis phom rau ntua rau nws los mas, tiam sis mas luag twb muab mooj lawm es koj tua luag ces tua raug nws ntag los hos. Ces yawg Nkaj Yeeb thiaj li txawm hais li no rau yawg Xaiv Kaum. Ces yawg Nkaj Yeeb thiaj txawm muab tham mus tham los ces thiaj txawm piav, yawg Xaiv Kaum piav tag rau yawg Nkaj Yeeb ces yawg Nkaj Yeeb thiaj hais rau yawg Xaiv Kaum hais tias, Nej cov hluas es ua li cas yuav ua ib yam dab tsi es ua cas yuav tsis xyuam xim li? Tsis hais tua tsiaj tua ub tua no na, puav mas sim neej no puav yeej tsis sawv saum yav qaum ntoo li uas nim no tej nas tej noog na es koj yuav pom tsaws tib pob saum yav qaum ntoo na. Lub neej lub tiam puav yeej dai ko taw tas niaj tas xyoo, tas puav nim no zim txwv na, mas puav yeej tsis lam tsaws saum tej ceg ntoo li uas tej nas tej noog koj mus pom es zaum tib pob lawm. Ces thaum no ces yawg Nkaj Yeeb thiaj li muab phua kiag lub ntsiab li no rau lawv ces tus twg los tus hais tias yog li yawg Nkaj Yeeb hais lawm. Ces yawg Nkaj Yeeb thiaj li hais li ntawd rau lawv tag ces yog li ntawd ces nim no tus yawg uas Xaiv Kaum no yawg thiaj tias yog li es ua li nws ho yog tus tsiaj dab tsi es nim no koj ho yuav hais li koj. Ces yawg Nkaj Yeeb mam li qhia kiag lub ntsiab tseeb tseeb los hais tias ob tug uas nim no koj hais tias neb pom ya tawm hauv lub qhov ntoo hauv na, ces txawm yog ob niam txiv phim nyuj vais uas cov Hmoob lawv mus yos yos thiab lawv uas nim no ua teb sab pem qhov niaj ua pem, lawv pheej hnov quaj quaj ntag los mas ob tug ntawd ntag. Ces thaum no ces yawg Nkaj Yeeb thiaj li muab phua kiag lub ntsiab li no rau. Ces yog li ces ntshe uas nim no yog li yawg Nkaj Yeeb hais lawm, tej zaum yawg Xaiv Kaum nkawd ob txiv tub nkawd mus nphav raug ob tug ntawd lawm. Ces yawg Nkaj Yeeb mam li hais rau yawg Xaiv Kaum nkawd na hais tias, hu ua yam tsiaj no na nws muaj nyob rau sab hav zoov no lawm ces yuav tau caiv tiag tiag hos, caiv tej yam tsuj ntxhiab uas nws tsis nyiam los mus rau nim no caiv tej qab zeb qab ca uas qhuav qhwb qhawv li ntawd yuav tau sawv daws yuav tau caiv tiag tiag, txhob lam ua dhau dig na tej qab zeb qab ca no no mas. Lub nyaj ntuj qhua mas tsis luaj twg na, nws nyob qhov twg los nyob tau, tiam sis lub nyaj ntuj nag mas yus yuav kov ib qho qab zeb qab ca qhov twg, qhov twg los qhov ntub ntsuav na, yus yuav mus nkaum ib qho qab zeb qab ca qhov twg mas yus yuav tau ua zoo saib tiag tiag hais tias qhov ntawd nim no tsis muaj tus tsiaj no nyob, mas yus mam li mus nyob na. Ces yawg Nkaj Yeeb thiaj txawm qhia qhia li no rau lawv. Yawg Nkaj Yeeb ces hais li ntawd yawg yeej tuaj mus qhia tuaj mus yws tus yawg uas nim no Xaiv Kaum no puag thaum uas nim no yawg tus tub los thawj hnub ntawd coos kuaj txog ntua hnub uas lawv muab pov tseg. Ces tom qab thaum uas nim no muab yawg Xaiv Kaum nkawd tus tub ntxawg ntawd coj mus pov tseg tas na, tom qab ntawd ces yawg Xaiv Kaum los twb ho tsis nim no hais tias yawg Nkaj Yeeb txawj ces kom uas mus kawm ntawm yawg Nkaj Yeeb mus saib yawg Nkaj Yeeb qhia li cas. Yawg ho txawm cia li kav liam ces los mus rau plaub tsib hnub tom qab los tuaj mus zov hmo vaj tse rov qab sov li qub xwb ces nim no yawg Nkaj Yeeb thiab pog Nkaj Yeeb uas nim no yawg Xaiv Kaws thiab pog Xaiv Kaws nkawd na, txawm hais tias, Ob, cov niag nplej los dob tsis tau tas thiab ces ntshe nim no niag me nyuam ho zoo li ntawd ces cia li los mus tsev lawm. Ces ntshe yuav tau rov qab uas nim no mus dob cov niag nplej tso, mus muab kheev dob kom tag tso, es mam li muaj dab tsi los mam rov qab los ua tom qab no lauj. Ces thaum no ces yawg Xaiv Kaws thiab uas nim no pog Xaiv Kaws nkawd thiaj li txawm hais li ntawd ces cov niag tub cov nyab los lawv thiaj hais tias, Nim no ob niag laus lawm xwb, nkawd pheej mus txob txob ub txob no ntau ntau ces cov tub cov nyab yuav npaj tso mus nrog pog Xaiv Kaws thiab yawg Xaiv Kaws nkawd ua nkawd kheev nkawd cov nplej, mus muab kheev dob tso kom tag sawv daws mam li los. Ces cov tub nyab muaj ob nkawm tub nyab txawm hais li no ces lawv thiaj npaj no na. Ces zaum ntawd ces cov tub nyab ntawd lawv yeej puav leej coj me nyuam, cov me nyuam uas tseem noj mis thiab no. Ces zaum ntawd ces lawv thiaj mus, ces mus ob nkawm tub nyab thiab pog Xaiv Kaws thiab yawg Xaiv Kaws nkawd ob niag txiv laus ntawd thiab. Ob nkawm tub nyab ntawd ces leej tug me nyuam mos tseem noj mis, thiab ho tseem coj ib leeg ib tug me nyuam uas tseem tab tom nim no npaj coj mus zov ob tug me nyuam uas tseem mos ntawd no mas. Ces lawv mus ces thaum ntawd lawv yeej muaj zoo li uas yog thaj tsam 10 leej lossis 11 12 leeg ntawd ntag. Ces lawv thiaj tuaj mus ces tuaj mus txog rau pem yawg Xaiv Kaws teb no na. Tuaj mus txog rau puag pem ces yawg Xaiv Kaws thiaj coj ob niag tub mus saib yav pob ca uas yawg Xaiv Kaws thiab yawg Xaiv Kaws tus tub ntxawg nkawd mus phua na es yawg Xaiv Kaws mus tua tus puav sab tod ho tus tub ntxawg nyob sab tom no. Thiaj muab coj ob tug tub ntawd coj mus saib saib tag ces thiaj txawm rov qab los mus. Ces cov niag lawv yeej tsis paub dab tsi no na, mus saib tas los tsuas mus saib qhov niag chaw qhuav xwb. Ces twb tsis paub hais tias ob niam txiv phim nyuj vais no nws yeej tseem nyob nws hauv uas nim no yav cav ntoo hauv lub, nws yeej tsis tau taus thiab. Ces thaum no ces yawg Xaiv Kaws lawv txawm saib saib tas ces lawv txawm los mus ua teb thawj hnub mas tsis ua cas. Los mus rau hnub thib ob ntawd ces yawg Xaiv Kaws txawm hais uas rau ob niag tub ntawd na hais tias, Ob, hnub no tshav tshav ntuj, ces yav niag cav no pheej nyob tom ntug teb tom no ces zoo li uas pheej raug raug qhov muag thiab. Ces npaj na tso hnub thib ob no peb tuaj mus muab yav cav no hlawv, muab hlawv tso ua nws kom ua hluav kom tag es kom ua ntsug raug qhov muag heev es thiaj li ua teb tej los thiaj tau luag. Ces yawg Xaiv Kaws txawm hais li ntawd ces los mus rau nim no kiag thaum lawv ua teb yuav tsaus ntuj ntawd na, lawv cov niag txiv tub ntawd lawv txawm los mus muab uas yav cav ntawd sua tog khaub tog tsuag los mus tsuam ntau ntau tas zog rau no na. Yav niag cav ntawd mas yeej loj loj ces lawv yeej sua tog khaub tog tsuag ntshai tsam hlawv tsis kub ces sua ub sua no los ces tsuam ntau ntau rau ces hnub thib ob kiag ntawd ces lawv ua teb ib hnub tas caij uas rov qab los mus tsev ces yawg Xaiv Kaws txawm nqa ntais mus ces txawm zes taws rau yav niag cav ntawd. Muab yav cav ntawd zes rau ces yeej ntsia twb to tsis hnov dab tsi no na. Ib chim ib tag hmo ces yav cav tod yeej kub ces yeej ciaj liab plwb pliv lawm li. Ces ua cas los mus txog rau yav thaum ib tag hmo ntawd ces cas txawm hnov zoo li nrov dib daug dib daug dib daug tom uas nim no ntug teb tod tuaj ntag. Ces yawg Xaiv Kaws thiaj sawv los mus saib no, ua cas zoo li yav cav tod kub hnyiab cig ntsa puag tod tuaj. Ub, yav cav ntawd zoo li ntawd xwb mas tsis ntxim hais tias nws yuav cig es yuav ciaj loj npaum ntawd na. Ces ua cas zoo li cig liab ploog ntsa puag tod tuaj ces thaum no ces yawg Xaiv Kaws thiaj tsa ob niag tub lawv sawv daws sawv los mus saib ces tam sim ntawd kiag ces lub suab uas nim no tej laus pheej hais tias suab mus npua qhuav no na quaj ntab ha luas tod tuaj ces ub, thaum ntawd ces ob tug nyab mloog ces ob tug me nyuam ces yeej txog siav qhawv qhi no na, ob tug me nyuam mos uas tseem noj mis na, txog siav qhawv qhi ho hawb hawv huav lawm ntag. Ces ub, cov niag sawv zom zaws los saib ces ua cas ob tug me nyuam cia li txog siav qhawv qhi li ntawd. Ces thaum no ces yeej tsis muaj pes tsawg nas this no na, heev kawg los ntshe 15 16 nas this ntawd xwb ces ob tug me nyuam mos ntawd ces cia li dhau plaws qhov txog txog siav ntawd ces ntsiag to, koj muab tsa muab ua cas los tsis quaj tsis hnov li lawm. Ub, ntshe ob tug me nyuam mos ntawd tuag lawm lauj. Ces thaum no ces lub suab uas nim no tom yav cav tod na, cuag mus npua qhuav tod tuaj ces tsis yog ib lub lawm ho ob lub kiag ces koj yeej hnov sib hlo nto ntag. Tib nyuag pliag ntawd xwb ces quaj los mus ntawm lawv lub tsev teb ntag no na. Los ces los mus ua zib zeb ib lub tom qhov rooj tag ib lub tom qhov rooj txuas ntag, lub kiag pem lub kiag nrad lub tod lub tod thiab ntag. Ub, thaum no ces koj mloog ces ob lub suab ntawd mas ib lub yeej soob zog ib lub yeej laus zog no. Ces kaj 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 ces hmo ntawd yawg Xaiv Kawm yeej hais tias kom lawv cov niam txiv tub nyob twj ywm hauv tsev txhob tawm txhob nti qhov twg li. Kaj kaj ces kaj ntug txoog ntawd ces ob lub suab no mam ntsiag. Ces hais li ntawd tej zaum yawg Xaiv Kawm lawv muab yav cav ntawd hlawv li ntawd tas ces ntshe ob niam txiv phim nyuj vais no, nim no nws rhais chaw tsis nyob yav cav ntawd lawm. Ces los mus rau tag kis ntawd xwb ces ob tug me nyuam mos tuag kiag lawm thiab ntag no na. Ces yawg Xaiv Kawm lawv ua tsis tau tes li cas ces thiaj rov qab los mus rau puag nram zos nram no. Los rau puag nram zos nram no ces o nyuam qhuav li tsib rau hnub ntawd xwb, yawg Xaiv Kawm tuag peb tug me nyuam nkaus. Rov qab los txog ces tus yawg Nkaj Yeeb no rov qab tuaj ces rov qab tuaj mus nrog yawg Xaiv Kawm tham, nrog yawg Xaiv Kawm lawv cov niag kwv tij na nrog lawv tham ces yawg Xaiv Kawm txawm qhia hais tias mus txog ces lawv mus muab yav cav ntawd hlawv thiab. Thaum no mas yawg Nkaj Yeeb mas muab yawg Xaiv Kawm cem cem cem, ces yawg Nkaj Yeeb thiaj li qhia rau yawg Xaiv Kawm hais tias yus twb tsis paub na es ua li cas muaj dab tsi yus yuav tsum noog cov paub ua ntej tso pob. Ces thiaj muab tham mus tham los ces nim no yawg Nkaj Yeeb thiaj hais tias yawg Xaiv Kawm tsis paub dhau lawm ces kom yawg Xaiv Kawm tuaj pem yawg Nkaj Yeeb tso txhob rawm mus pem teb, es tuaj tso yawg Nkaj Yeeb mam li qhia rau yawg Xaiv Kawm. Muab ob tug me nyuam ntawd coj los mus ua dab ua qhua tsuag tsuag tag ces muab coj mus pov tseg. Pov tseg tag nrho ces tau li hnub thib ob kiag hnub uas lawv muab ob tug me nyuam ntawd coj mus faus tag xwb ces yawg Xaiv Kawm thiaj li tuaj mus rau pem yawg Nkaj Yeeb. Ces yawg Nkaj Yeeb thiaj qhia rau yawg Xaiv Kawm hais tias, nim no yawg Xaiv Kawm na, hu ua tus dab phim nyuj vais no ces kuv hais li no rau koj, kuv yeej tua tua los lawm. Kuv tsis tau pom dua ib tug neeg es nim no yuav muab hlawv yuav muab ua ub ua no es tus tsiaj ntawd yuav ntshai no. Yeej hnov hnov tej laus hais tias xuas mos txwv xuas ub xuas no tua yeej tuag thiab, tiam sis mas kuv tsis tau pom tsis tau tua dua. Kuv ces yeej yog xuas tib co khawv koob nyuj ciab zeb ntais nkaus nkaus xwb na. Ces cov no nkaus nkaus xwb kuv thiaj pom tias kov yeej cov tsiaj no, rau qhov cov tsiaj no nws muaj hwv xyeej heev ces yog koj tsis txawj cov no ces koj xuas phom tej tua los yeej tsis to nws ces nqaij daim tawv. Ces kawg yog cov no cov nyuj ciab no mas hwv xyeej zog loj heev na, ces thiaj li tua tuag. Ces tus yawg uas Nkaj Yeeb no yawg thiaj hais li no rau yawg Xaiv Kawm thiaj qhia no rau yawg Xaiv Kawm tag. Ces yawg thiaj li hais rau yawg Xaiv Kawm hais tias, nim no ua no, kuv tsis qhia rau koj los kuv saib koj tsev neeg tuag lawm coob na, koj yuav mus txob koj daim teb nplej pem ces tom ntej no zoo tsis zoo tseem yuav muaj ntxiv thiab ces ua no na, koj nqa riam tuaj, tso koj txua kom tau ob tug nyuj tuaj na. Koj mus txiav ntoo txua tau tus zoo li cas los xij tsuas kom yog nyuj xwb. Ho yog koj tsis txua los yog hais tias koj muaj tooj tej ces koj muab nchuav kom tau ob tug nyuj tuaj. Es nyuj tooj mas haj yam yuav zoo dua cov nyuj ntoo nyuj ncau tej uas koj fiab ntawd na. Ces tus yawg Nkaj Yeeb no thiaj hais li no rau yawg Xaiv Kawm. Ces yawg Xaiv Kawm thiaj hais tias, o, yog li yawg Nkaj Yeeb hais ces ntshe tim tsis mloog yawg Nkaj Yeeb lawm ces thiaj zoo li no ces ua siab li cas los kawm ntawm yawg Nkaj Yeeb lauj. Yawg Nkaj Yeeb txawj ces kawm ntawm yawg. Ces yawg Xaiv Kawm thiaj hais tias los mus txua nyuj ntoo ces tsam ib pliag nyuaj nyuaj txua qab qeeb ces yawg thiaj maj mam los mus ua lub dab, los mus ua lub niag dab uas av na. Ces yawg Xaiv Kawm thiaj li ua tsuag tsuag tau lub dab av ntawd khawb zoo zoo ces yawg thiaj li los mus, nim no coj cov tooj ntawd coj mus hlawv tom lwj hlau, coj mus rhaub tom lwj hlau, yaj yaj ua kua nyees ntoo ntawd ces nim no yawg Xaiv Kawm thiaj coj tuaj mus nchuav rau ntawm lub dab av ntawd. Ces thaum uas nchuav tau ob khub nyuj ntawd ces yawg Xaiv Kawm thiaj rov qab ceev nrooj mus pem yawg uas Nkaj Yeeb na. Mus txog rau pem yawg Nkaj Yeeb tsev ces thiaj hais rau yawg Nkaj Yeeb hais tias nchuav tau ob tug nyuj tooj tuaj lawm. Ces thaum no yawg Nkaj Yeeb saib yawg Xaiv Kawm ua tau ob tug nyuj tooj tuaj lawm tiag, ces yawg Nkaj Yeeb thiaj muab tau nim no ib thooj quav ciab me los rau yawg uas Xaiv Kawm. Ces thiaj kom yawg Xaiv Kawm muab thooj quav ciab ntawd los puab kom tau ob khub nyuj thiab. Ces yawg Xaiv Kawm thiaj txawm los mus puab tsuag tsuag tau ob tug nyuj ciab thiab ces tau plaub tug nkaus lawm. Ces thaum no ces hmo ntawd ces yawg Nkaj Yeeb thiaj qhia tsuag tsuag ib hmos rau yawg Xaiv Kawm tag nrho na. Ces yawg Xaiv Kawm txawj kiag lawm, txawj kiag cov khawv koob nyuj ciab no lawm. Tiam sis mas yawg Nkaj Yeeb hais tias cov khawv koob nyuj ciab no mas yog koj kawm tshiab tshiab mas koj yuav coj mus sim mas koj yuav tsum sim muaj sim txaus tom zej tom zos, sim muaj sim txaus rau tej xyoob tej ntoo mas koj mam li coj mus no na. Ces thaum no ces yawg Nkaj Yeeb thiaj coj yawg Xaiv Kawm mus sim puag pem ntug zos. Mus rau puag pem ces muaj ib tsob niag ntoo xis lav, tsob ntawd mas yeej yog xis lav laus lawm. thiaj kom yawg Nkaj Yeeb, kom yawg uas nim no Xaiv Kawm tso cov nyuj ntawd mus rau tsob si las ntawd no. Tsis paub hais cov nyuj ntawd mas muaj zog tsis muaj zog li. Yawg Xaiv Kawm txheev tsuag tsuag zaj khawv koob ntiab cov nyuj ciab ntawd, txhawb zog rau cov nyuj ciab ntawd tag nrho xwb ces tshuab mus ces tag tsob si las ces tawg nplaim li dawb vog ntag no na. Ho tsob si las ntawd ces coj nto ntag. Thaum no ces yawg Nkaj Yeeb thiaj hais tias, Ub, yawg Xaiv Kawm lauj, tau lawm, siv tau lawm. Ces nkawd los mus sim kiag hnub ntawd tag nrho xwb ces yawg Xaiv Kawm thiab yawg Nkaj Yeeb nkawd rov qab los mus tsev. Los mus tsev ces yawg Nkaj Yeeb thiaj hais rau yawg Xaiv Kawm li no na, Yawg Xaiv Kawm na, nim no cov khawv koob ko mas kuv saib nim no koj uas yeej muaj kev ntxub ntxaug nrog ob niam txiv dab phim nyuj vais pem heev lawm. Ces ob niam txiv dab phim nyuj vais no los yeej los mus muab koj cov neeg tas zog tas zog ces kuv tsuas qhia rau koj coj mus tua ob niam txiv dab phim nyuj vais pem xwb. Mas yuav hais tias kom kuv qhia rau koj coj los mus tua nim no tib neeg tua tej uas tsiaj tom tej mas kuv tsis yog qhia rau koj li ntawd na. Yog hnub twg kuv tseem hnov hais tias koj coj cov nyuj ciab zeb ntais ko coj mus tua ua phem li cas rau neeg thiab ces hnub ntawd ces cov nyuj ciab zeb ntais ntawm ko yuav rov qab los mus nim no tua koj ntag os. Ces yawg Nkaj Yeeb thiaj txawm hais li no rau yawg Xaiv Kawm. Thaum no ces yawg Xaiv Kawm thiaj hais tias, yawg Xaiv Kawm mas yawg yeej tsis ua li ntawd ib zaug li. Tsuas yog hais tias nim no yawg Xaiv Kawm daim teb xyoo ntawd muaj ob niam txiv dab phim nyuj vais no nyob ntawd ces yawg ua tsis tau tes lawm yawg thiaj li tuaj kawm xwb, tiag tiag yawg yeej tsis xav kawm thiab. Ces thaum no ces yawg Xaiv Kawm kawm tag nrho ces yawg Xaiv Kawm rov qab mus nram tsev. Ces yawg Xaiv Kawm hais rau pog Xaiv Kawm hais tias kom uas nim no pog Xaiv Kawm npaj nra tso nkawd yuav rov qab mus pem teb no na. Ces thaum no mas yawg Xaiv Kawm yeej muaj lub niag txwm uas ntim ob tug nyuj tooj thiab ob tug nyuj ciab rau hauv lawm. Ces yawg Xaiv Kawm thiab pog Xaiv Kawm nkawd mus ces yawg Xaiv Kawm yeej nqa rawv lub txwm ntawd ces nkawd mus txog pem teb ces yawg Xaiv Kawm yeej hais li no rau pog Xaiv Kawm os, hmo no na wb tsis tau ua teb os, koj nyob twj ywm ntawm tsev no tso, kuv yuav mus tis ntug teb tim no. Nyob twj ywm suab dab tsi los txhob ntshai, pw twj ywm xwb, kaw qhov rooj zoo zoo. Ces hmo ntawd ces yawg Xaiv Kawm txawm mus kiag rau tim yav cav tid ntag. Mus rau tid ces ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to, tsis pom ob niam txiv phim nyuj vais nyob rau tim yav cav tid na. Ntshe yawg Xaiv Kawm lawv muab yav cav ntawd hlawv ces ntshe nws rhais chaw mus nyob qhov tshiab lawm, tiam sis nws yeej nyob tsis deb, nws yeej tseem nyob rau cheeb tsam ntawd no na. Ces thaum no ces yawg Xaiv Kawm tuaj mus zov ib hmo ntawd tsis pom. Ces los mus rau tag kis ntawd ces o, tsis paub xyov ob niam txiv dab phim nyuj vais no mus nyob rau qhov twg lawm. Ces tag kis ntawd ces yawg Xaiv Kawm thiaj hais rau pog Xaiv Kawm nkawd tias tab meeg mus dawj roob ris los mus ci. Ib txwm lawv daim teb ntawd mas lawv yeej tsis ci roob ris lub neej lub tiam no na. Ces tag kis ntawd ces nkawd txhob txwm mus dawj roob ris los ci ntag. Nkawd coj kiag roob ris los mus ci hauv qhov cub nrov xiv, yuav ua tshais noj xwb ces ua cas ntuj tsaus nti tam sim lauj, ho hnov suab ces quaj ntab ha luag tim tej pem tej tuaj, mas tsis paub hais suab ub suab no mas sib hlo nto ho, ua mas cua daj cua dub mas nplawm mas ceg xyoob ceg ntoo mas laim ntoos xwb ntag, tib pliag zoj ces pom liab pliv liab pliv los ntag no na. Ces yawg Xaiv Kawm thiab pog Xaiv Kawm nkawd yeej nyob twj ywm hauv tsev ces ib pliag zoj ces yawg Xaiv Kawm saib zoj los ze ze lawm ces yawg mam li txheev tsuag tsuag yawg cov khawv koob ntawd ces yawg mam tshuab mus ces tsis paub hais. Thaum yawg tshuab tag nrho es cov nyuj ntawd nrov pauj npaum nkaus li uas nim no yawg tshuab rau tsob si lav na. Ces thaum ntawd ces hnov zoo li av deeg daws, ho zoo li tsev ces co qij txoog ntag no na. Ces thaum no mas pog Xaiv Kawm mas pog Xaiv Kawm tsis paub hais tias yawg Xaiv Kawm txawj cov ntawd no. Ces pog Xaiv Kawm mas ntshai ntshai tas zog hais tias tsam ib pliag nim no pog Xaiv Kawm thiab yawg Xaiv Kawm nkawd ob niam txiv ntawd ib tug cia li ua cas. Ces kam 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 mas av deeg daws ib nyuag pliag ntev tsawv ces mam li ntsiag. Ntsiag to ces yawg Xaiv Kawm thiaj hais tias, o, nim no yawg Nkaj Yeeb yeej hais tias thaum twg uas cov nyuj no nws mus es ua heev heev sib do ua heev heev li ntawd lawm ces kom yawg Xaiv Kawm rov qab txheev cov khawv koob hu cov nyuj rov qab. Ces thaum no ces yawg Xaiv Kawm thiaj txheev tsuag tsuag cov khawv koob hu cov nyuj rov qab los. Tib nyuag pliag ntawd xwb ces txawm hnov ib lub suab quaj yau tsawv pob tim ntug teb tuaj ntag no na. Hais li yawg Xaiv Kawm hais ces tej zaum tus uas xub xub thawj tua heev heev ntawd ces ntshe yog tus txiv ntag. Ces tib pliag ntawd xwb ces hnov ib lub suab quaj tuag ntab ha luag puag tim ntug teb tid tuaj ces yawg Xaiv Kawm nkawd thiaj li rov qab nim no muab kiag ob peb tug kho khaum los mus tso plhuav rau hauv qhov cub. Tib pliag ntawd xwb ces ya plaws tid tuaj ntag no na. Tuaj ces tsis paub hais cua daj cua dub mas nrov vij voog tuaj ho rov qab ua suab npaum qub ntag. Yawg Xaiv Kaum rov qab txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag cov nyuj ciab tso plhuav mus rau. Ces thaum ntawd ces ntshe uas nim no tus no mas yog tus niam ces ntshe zog tsis luaj li tus txiv. Ces yawg Xaiv Kaum tso plhuav cov nyuj ciab tshuab kiag mus ces nrov pauj no xwb ces ua cas ntsiag to ib pliag ces hnov cua yau zus yau zus yau zus lawm xwb. Ces yawg Xaiv Kaum rov qab txheev tsuag tsuag hu cov nyuj los ces rov qab muab cov nyuj coj los kaw nkaus rau hauv lub txwm cia. Hmo ntawd los txij ntua thaum ntawd los coos kuaj yawg Xaiv Kaum nkawd ua nkawd cov teb ntawd tag ntsiag to tsis hnov dab tsi, koj yuav nyiam ci roob ris ci dab tsi los yeej ntsiag to, tsis hnov suab dab tsi li lawm ntag no na. Ces dhau plaws thaum uas nim no yawg Xaiv Kaum tso cov nyuj no tua ob niam txiv dab phim nyuj vais no tag ces yawg Xaiv Kaum twb rov qab los mus nram tsev. Cov Hmoob uas nyob rau lub zos Hav Txhaws hauv cia li muab Nom Yeej lawv cov kwv tij thiab txiv tub lawv hu li ntawd xwb. Nyob rau thaum lub xyoo 1995 ntawd, ces kuj tsis nco zoo lawm hais tias xyov nws yog nws lub caij nyoog thaum twg lawm. Tiam sis raws li kuv xav thiab raws li cov ntsiab lus hauv no mas kuv xav hais tias yuav tsum yog nyob rau yav ntuj nag uas thaum lub sij hawm cov txiv qhib taub nkawg siav siav tas kev nrho ntawd ces Nom Yeej lawv txawm muaj ib tug hlob lub npe hu ua Hlob Neej Tsu no, thiab Nom Yeej ib tug kwv lub npe hu ua Kwv Txos. Nkawd txawm tuaj hais Nom Yeej hais tias, Nim no Nom Yeej lauj, nyob puag pem daws kub hnyiab mas cov txiv qhib taub nkawg pem siav siav tas zog nrho li, hnub ib peb mus cuab hlua los txog pem, npua teb mas tshom tshom tshiab khiv xwb. Ces saib koj puas xyeej, yog koj xyeej ces koj npaj phom tso peb mus yos ib ntsug puag pem, thiab ho mus kho mus suav peb cov hlua thiab. Txaus cuab rau nram uas nim no cov txiv qhib nrad los peb ho yuav tau cuab rau nrad. Thaum no Neej Tsu thiab Txos nkawd thiaj li tuaj mus yaum Nom Yeej li no, ces Nom Yeej thiaj li hais rau nkawd hais tias, Ntu no hauj lwm tej los kuj tag lawm thiab, yog hais tias neb twb ho mus cuab tau ib co hlua rau pem lawm, ces yog hais tias kom peb mus caum tua no mas kuv nkees nkees lawm, kuv kuj tsis tshua xav mus caum tua lawm thiab, tiam sis mas cuab hlua mas kuv nyiam kawg nkaus li. Ces npaj los kuj npaj thiab, saib neb puas tshuav hlua lawm, yog tshuav ces npaj peb mus. Ces Nom Yeej thiab Neej Tsu thiab Txos lawv thiaj li ua tsuj tsuag cwj ciag thiab ua tsuj tsuag tau muaj li 20 tawm rooj hlua, yuav npaj coj mus cuab rau lawm puag pem dawm kub hnyiab puag pem ntag. Ces lawv thiaj ua tsuj tsuag ob hnub ntawd tau ib leeg ib pob hlua ces Nom Yeej lawv thiaj li tuaj mus rau puag pem dawm kub hnyiab lauj. Ces thaum uas Nom Yeej lawv tuaj mus txog ntua rau pem no mas ub, npua teb mas tshom tshiab khwb khiv xwb, nag nyuam qhuav ntaus kiag thaum sawv ntxov npua teb twb lawv nag qab los kiag lawm thiab ntag. Thaum no ces Nom Yeej thiaj li hais rau Txos thiab Neej Tsu nkawd hais tias, Ub, ob yawg lauj, npua coob tag npaum no mas ntshe yog peb cuab tag peb cov hlua no yog peb cuab tsis zoo xwb, yog peb cuab zoo mas yuav tsum tau xwb xwb, yuav tsum tau noj xwb xwb ntag. Nom Yeej thiaj li txawm hais li no rau Txos thiab Neej Tsu nkawd. Ces thawj thawj hnub lawv tuaj mus txog rau ntawd ces lawv thiaj muab lawv cov hlua coj los mus nthuav tsuag tsuag tag nrho ces lawv thiaj li mus sib pab lauj, mus sib pab cuab ces Nom Yeej cuab ib pliag, Txos thiab Neej Tsu nkawd xov laj kab ib pliag. Tej thaum ces ob leeg los mus caws, ob leeg los mus cuab, ib leeg mus xov laj kab. Tej thaum ces ib leeg mus xov laj kab, uas nim no ib leeg los cuab, ob leeg mus xov laj kab. Lawv cuab cuab cov hlua ntawd tau peb hnub thiab ib tav su nkaus ces mam tag nrho cov hlua ntawd. Ces thaum no Neej Tsu thiab Txos nkawd cov hlua mas tseem nyob ntawm cov uas nim no txiv qhib taub nkawg ntawd nce ntawd rau puag saud thiab. Ces hnub ntawd lawv cuab tag cov hlua ntawd ces Nom Yeej thiaj li hais rau Neej Tsu thiab hais rau Txos nkawd hais tias, Ua no na, tsiaj coob heev lawm ces peb yos ib hnub tso, tag kis peb mam li mus suav nej cov hlua puag saud. Ces hnub ntawd ces Neej Tsu thiab Txos thiab Nom Yeej lawv mus yos hnub ntawd ces, ub, tua tau tsiaj coob los lawm. Ces lawv coj los mus hlawv li cas los muaj, coj los mus ua li cas noj los muaj lauj. Ces hmo ntawd kiag xwb ntag, lawv nyuam qhuav noj hmo tag nrho xwb ces ua cas nrov nrov npaum nkaus li muaj ib lub nyob hoom ya los ze ze ntawm lawv ntawd ntag no no, nrov npoog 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 no ntawd. Ub, thaum no ces nim no Nom Yeej thiab Neej Tsu thiab uas Txos lawv thiaj li hais tias, Ub, tsis yog muaj nyob hoom ya tuaj ze ntawm no pob. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas teb chaws los kuj ho tsis tau tiaj tus heev thiab. Ces Nom Yeej thiab Neej Tsu lawv thiaj hais tias tsam ib pliag muaj nyob hoom tsov rog lam tuaj mus ze ntawd ces tsis tau luag nyob lawm ces khiav mus nkaum qab zeb lauj. Ces Nom Yeej lawv thiaj nqis los mus rau hauv ib lub hauv hav tob tas zog muaj muab qhov zeb ces lawv thiaj los mus nkaum rau hauv. Ua cas lawv nyuam qhuav los mus nkaum kiag tib pliag xwb, cas txawm sim hnov nrov npaum nkaus li cov tsheb Nyab Laj tsheb uas rau rau ib nrov tuaj ntag no na. Nrov npaum nkaus li cov tsheb ntawd nce toj ntag, nrov mas tsis paub hais li lauj, ua hav mas ntseeg kawm rau ub rau no xwb. Ces thaum no ces Nom Yeej thiab Neej Tsu thiab uas niam no Txos lawv thiaj sawv los mus saib. Lawv sawv los ces lawv nce los mus saum roob no na, ces saib tuaj mus rau hauv vos hav ces ua cas ntsa puag hauv tiag lauj. Ces thaum no mas Txos thiab Nom Yeej thiab Neej Tsu lawv mas poob siab loj tsis loj, xav hais tias tsam ib pliag Nyab Laj tuaj muab lawv vij tua mas tsis tau luag li ces lawv cia li sib tw khiav lauj. Lawv khiav ces tsis paub hais lawv los mus muab lawv lub tsev tshuam rhuav tsuag tsuag ces muab cov nplooj tsawb ntawd nqa, muab tej uas niam no qhab tsev ntawd rhuav nqa, muab tej qhov cub ntawd thau tawm mas tsis paub hais muab taws pov tus yaj tus yeeb ntshai tsam ib pliag Nyab Laj tuaj paub ces Nyab Laj raws lawv thiab lauj. Ces thaum ntawd los ruam tsis ruam twb tsis paub hais tias tej roob tej hav ntawd loj li loj twb tsis muaj ib txoj kev tsheb qhov twg tuaj, es Nyab Laj yuav ua cas coj tau tsheb tuaj thiab. Thaum ntawd ces lawv peb tug me kwv tij no ces cia li sib tw khiav nce lub roob dawm kub hnyiab ntawd khib khiab dhau plaws. Nim no Neej Tsu thiab dhau plaws Txos nkawd cov hluas uas nkawd tuaj cuab xub thawj ntawd ces sab heev lawm ces lawv khiav tsis tau lawm lauj. Ces thaum no lawv txawm tuaj mus so ib nyuag pliag saum no. Ua cas thaum lawv tuaj mus txog ntua so kiag ib nyuag pliag xwb, ua cas txawm sim rov qab nrov vij vwg tuaj caum lawv dua ntag. Nrov mas tsis paub hais nrov laus npaum nkaus cov tsheb rau rau thiab cov tsheb thauj ntoo uas nyob rau ib ob xyoos dhau los ntawd ib lawv coj mus thauj nyob rau Nplog teb uas cov plas toj nce toj ntawd ntag no na. Nrov nkoov zim ho laus nkoos rau ub rau no xwb ntag lauj. Ces thaum no ces khiav tuaj deb lawm thiab ua cas cov tsheb no tseem caum tuaj txog thiab. Ces Nom Yeej mam li hais rau uas Neej Tsu thiab hais rau Txos nkawd tias, Ob yawg laus, peb ruam dhau lawm. Kuv xav hais tias yuav tsum tsis yog cov tsheb Nyab Laj no, yuav tsum tsis yog Nyab Laj tuaj. Yog Nyab Laj caij tsheb tuaj es tej no twb tsis tau muaj ib txoj kev tsheb li es tsheb yuav tuaj tau li cas? Ces thaum no ces Nom Yeej mam li hais li no rau nkawd ces nkawd mam li ras txog hais tias, Ub, yog tiag, tej ntawd yeej tsis tau muaj ib txoj kev tsheb tuaj, hav zoov loj li loj tsaus nti xwb, hav roob mas ntxhab li ntxhab xwb es tsheb yuav tuaj tau li cas? Thaum no ces lawv mam nco ras txog li no ces lawv mam tsis khiav lawm. Ces lawv txawm tuaj mus pw ib hmos puag saum lawv cov qaum hlua puag saum no. Tiam sis thaum lawv los ces lawv khiav lug pob tsuas lawm ces, thaum lawv khiav tuaj ces lawv khiav lug pob tsuas lawm ces thaum lawv los los tsis tau hauv cov hlua rov qab tau lug pob tsuas los ces los mus tshwm rau puag tom nim no lawv cov hlua tshiab lawm xwb, puag nram cov txiv qhib taub nkawg nrad xwb. Ces lawv thiaj tau tuaj mus pw ib hmos puag sab saum no no na. Tag kis ntawd ces lawv rov qab khiav mus txog, lawv rov qab nqis los mus txog rau puag hauv lawv cov hlua hauv no. Ces ub, tshaib plab tsis tshaib plab mas tsis paub hais los txog hauv no ces nkag yuav lawm xwb. Ces los txog hauv no ces Nom Yeej lawv thiaj li los mus sib tham hais tias, Ua li cas nag hmo peb yuav mus ruam tas npaum? Nyob puag hauv no los yeej tsis tau muaj ib txoj kev tsheb tuaj li, roob hav mas loj li loj ntau li ntau. Yog lawv ua kev tsheb tuaj mas xyov tseem ua pes tsawg hli pes tsawg xyoo thiaj tuaj txog, es ua cas peb yuav mus khiav deb tas npaum? Ces thaum no ces Nom Yeej lawv thiaj rov qab los txog hauv no ces lawv thiaj los mus ua tshais noj tag. Ces lawv cov hlua lawv muab cuab cia tag ntawd ces lawv mus saib rooj twg los rooj tsis tau txhais. Ces lawv thiaj txawm rov qab sau nra ces rov qab los mus rau puag nram zos nram no lawm. Thaum no ces Nom Yeej lawv thiaj li txawm los mus tham qhia rau lawv ib tug txiv ntxawm lub npe hu ua txiv Nyiaj Suav no. Lawv los mus tham qhia kiag qhov xwm txheej uas ua nws lawv khiav nto plaws roob daim kub hnyiab ntawd rau uas lawv tus txiv Nyiaj Suav ntawd ces lawv tus txiv Nyiaj Suav ntawd thiaj hais rau Nom Yeej lawv hais tias, Ub, yog nej uas nim no hnov cov suab ko xwb mas kuv hnov laus los li no tsis muaj ib zaug hais tias yuav yog cov tsheb Nyab Laj li. Yog tej uas nim no roob hav ntawd tsis tau muaj kev ntawd mas kuv qhia li no rau nej na, muaj ib hom tsiaj yeej quaj li ntawd os, mas nej uas nim no ua twj ywm na, yog hais tias thaum twg nej mus pem hav zoov es yog nej ua hnov quaj luag lawm li ntawd lawm ces ua twj ywm xwb ntag, txhob twv txhob khiav na, yog nej khiav ces nws caum nej ntag. Mas twb yog nej muaj hmoo nej mus ntsib cov zoo na, yog ntsib cov phem mas tseem yuav nim no muab nej thiab los kuj paub tsis tau thiab. Ces thaum no ces Nom Yeej lawv thiaj ntshai no na. Lawv thiaj ntshai ces thiaj hais tias, Ub, pem peb cov hlua pem peb cuab pem npua teb coob heev lauj. Ces yog li ces peb tsis tau paub dua cov tsiaj ntawm ko ces koj paub ces txiv ntxawm lauj, koj pab ua peb luag tso li peb plaub hnub tom ntej no koj nrog peb rov qab mus xyuas peb cov hlua puag pem. Ces tus txiv ntxawm ntawd los yeej muaj hnub nyoog lawm thiab yeej hlob Nom Yeej lawv thaj tsam li peb plaub xyoos thiab, ces nws yeej laus lawm thiab. Ces nws thiaj li hais tias, Yog yuav mus los mus los mas, tiam sis mas kuv laus lawm ces kuv yuav nrog nej ev tsis tau nra lawm, kuv mus nquas xwb. Ces tus txiv ntxawm no thiaj hais li no rau Nom Yeej. Ces nws thiaj nrog Nom Yeej lawv mus no na, los mus rau li plaub tsib hnub tom qab no ces lawv thiaj npaj ces tus txiv ntxawm no thiab Nom Yeej lawv thiaj li rov qab hlo mus xyuas lawv cov hlua puag pem nim no daws kub hnyiab puag pem. Ces lawv tuaj tuaj ib tav su ces lawv tuaj mus txog ntua ntawm lawv cov hlua theem hauv qab zog hauv no. Ces lawv thiaj tuaj mus xyuas lawv cov hlua ntawd ces ua cas rooj twg los rooj txhais tsis mag li. Tuaj mus xyuas ces yeej los mus tsuj ntag, pom hneev npua teb mas tsuj los laig, tiam sis txhua txhua rooj lawv cuab muaj li 20 tawm rooj, txooj kuj tsis mag ib rooj li ntag. Thaum no ces lawv thiaj li mus xyuas kiag ib hnub ntawd tag ces tsis mag li, ib tav su ntawd los ces tsis tau ib tug tsiaj li ntag. Ces twb tsis muaj dab tsi noj lawm. Ces Nom Yeej thiaj li hais rau uas Txos thiab hais rau Neej Tsu nkawd hais tias, Ua no na, tsis muaj dab tsi noj ces cia uas txiv ntxawm laus lawm ces txiv ntxawm nyob tsev, tso peb mus yos na, peb mus yos seb tua puas tau ib ob tug nas thiab tua puas tau, nrhiav puas tau me ntsis zaub los peb noj. Es tag kis peb lam nce mus rau lawm puag saum theem hav kub hnyiab nraum puag saum uas nim no neb cov hlua puag saud seb puas muaj dab tsi los kov li cas. Ces hnub ntawd ces Nom Yeej thiab Neej Tsu thiab Txos lawv thiaj nqa leeg rab phom ces lawv thiaj mus. Lawv mus ces ub, Nom Yeej tib leeg xwb Nom Yeej thiaj tua tau nas, ho Neej Tsu thiab Txos nkawd ces nkawd yeej tua tib tug xwb no na. Thaum uas Neej Tsu thiab Txos lawv nyuam qhuav pib nkag kiag hav zoov ces Neej Tsu mas Neej Tsu mus rov rau sab laug, ho Txos mas Txos ho nce roob rov rau sab saum uas daws kub hnyiab tsis tsawv lawm. Ces ua cas Neej Tsu nyuam qhuav ob peb ruam tom ntej zog es ploj phau di hais tias tsis pom lawv lub tsev tom no xwb. Ua cas Neej Tsu txawm siv pom khaub coj qij txoog ntag no lauj. Ntsis txiv qhib mas coj qij txoog tod tuaj ntag. Neej Tsu saib zoo zoo, ub, tib tug maum kawv ko tw ntxhov poog tod ntag. Ces Neej Tsu thiaj rau ntua rau ntag no na, tib teg rau, zoo li twb poob nrov ruag rau hauv lawm ntag. Ces Neej Tsu thiaj ceev nrooj mus caum no ua cas du lug xwb tsis pom li. Ces thaum uas Neej Tsu tua tag nrho ntawd ces thaum lawv mus ntawd mas yeej mus sib ze ces yeej hnov koj tua los kuv hnov, kuv tua los koj hnov. Ces Txos txawm siv nyob pem Txos pem ces Txos txawm siv pom kiag tus maum kawv mas ua nws nplooj xyoob nplooj ntoo mas co qij txoog thiab ntag lauj. Thaum no Txos thiaj nqa hlo phom rau teg rau poob nthav mus nrhiav tsis pom thiab. Ces rov qab hlo los mus nram Neej Tsu ntag lauj. Neej Tsu nyuam qhuav tswm kiag tau phom mus ob peb ruam tom ntej zog xwb, tus maum kawv txawm siv rov qab los mus dhia tw tsa rhawv rhib rau Neej Tsu thiab. Thaum no Neej Tsu thiaj nqa hlo phom rau teg rau, dai dai taw tod lawm ntag. Mas tsiaj yog thaum koj teg rau dai dai taw lawm ces feem ntau yeej yog laib ntau lawm xwb. Ho teg rau es yog hais tias nws tsis dai taw es nws tseem khiav thiab nws tseem tib plhaw saud thiab ne ces thaum no tej zaum mas yog koj tua raug tsis sab ces nws dhia xwb. Ho muaj tej thaum ces yog koj tua raug sab heev lawm ces nws poob. Yog thaum koj tua teg rau dai dai taw lawm ces yog nws yeej khiav tsis tau lawm nws poob los li lawm ntag no na. Teg rau ces cas tus maum kawv dai dai taw tod xwb ces nim no Neej Tsu thiaj hais tias, Ub, raug lawm tiag. Ces thaum no Neej Tsu lawv cov laus ntawd mas lawv tua tas lawv tsis maj li no, xyov yog lawv tsis phom moj los xyov ua cas li. Ces Neej Tsu thiaj muab uas nim no tshuaj muab suab los mus ntim tsuag tsuag rau rab phom tag ces thaum uas Neej Tsu twb ntim tag nrho es yuav los ke rau rab phom xwb ces ua cas thaum ntawd tus maum kawv cia li poob nrov ruag rau hauv av ntag. Neej Tsu los kiag ke tag nrho Neej Tsu mus xawb, ub, du lug tsis pom hlo, twb tsis pom txog ib qhov ntshav yuav poob saum qhov uas tus maum kawv dai dai taw saud yuav poob los mus rau hauv av hauv no. Nrhiav tej ntawd ces du lug xwb lauj, fawb qhov los tsis pom li. Tag nrho ntawd xwb ces nim no Txos txawm siv pom tus maum kawv ntawd dhia tug mas ko tw tsa rhawv rhib pem Txos thiab ntag. Teg rau tag tsis pom li thiab, poob mus nrhiav koj yeej nrhiav tsis pom li thiab. Ub, thaum no ua cas cov maum kawv no es xyov yog nws txawj nws dab tsi ua cas yuav mus tua poob khaws tsis tau li. Ces thaum no ces Neej Tsu thiab Txos nkawd tsis tua lawm no na. Pom maum kawm ces tsuas yog tus maum kawm xwb ces tsis tua, tua los yeej tsis tau. Ces nkawd thiaj li nim no mus ib nyuag pliag, ib leeg tseem pom ob zaug nkaus. Mus mus ib pliag ces yeej pom dhia tw tsa rhawv rhib ces nkawd tsis tua lauj. Ib leeg pom ob zaug ntawd ces nkawd tsis tua ces ntshe tus dab phim nyuj vais lossis tus maum kawm no paub hais tias, o, yog nim no tsam no ces nkawd tsis tua lawm. Ces nkawd mus kiag tom ntej xwb ces ua cas Yij txawm siv quaj ntshoo nrooj ntawm nkawd ntawd nrad tuaj ntag. Thaum no ces nim no Neej Tsu yog tus xub mus hnov cov yij ntawd quaj ua ntej ces Neej Tsu thiaj hais tias, o, tsis tua tus maum kawm ntawd lawm ces mus dib pab yij ntawd. Neej Tsu nyuam qhuav chauj laug kiag nkag plaws ntawd rau nram hav zog ib tsob niag xyoob nram hav xwb, pab yij ntawd quaj kiag ntawm Neej Tsu nram hav tuaj xwb ntag, ib tauv hmab ntxhov tsawv nrad ces quaj mas tsis paub has ntsuag qees nrad tuaj ntshe thaj tsam li tsib rau tus nkaus. Ces Neej Tsu thiaj nyob pem no xuav xuav ob peb suab ces ua cas pab yij ntawd txawm cia li ua ces suab nqaj to los pem Neej Tsu pem no ntag no na. Ces thaum ntawd Neej Tsu xam qhov twg los ua cas tsis pom txog ib tug yij li. Ces pab yij ntawd cia li quaj kiag los mus, cov suab ces cia li los mus nkag zws rau tej uas ntawm Neej Tsu nraub qaum ntawd, tej kaum xyoob ntawd, tsob xyoob uas Neej Tsu nkaum ntawd ces tej tsob kaj kaj xwb ntag, yeej xav tsis pom tug yij li. Thaum no Neej Tsu thiaj xav zoj hais tias, o, tsis yog yij, tsis yog yij ib zaug los dab xwb lauj. Ces thaum no ces Neej Tsu thiaj li rov qab hlo khiav ncaj qha los mus rau lawm tom uas nim no lawv lub chaw tom lawv tus txiv ntxawm Nyiaj Suav tom no xwb. Los mus txog tom no ces Nyiaj Suav nyob tom no lawm ces ntshe tus dab phim nyuj vais no tsis caum Neej Tsu los no na. Teb mus rau pem uas txos pem ntag. Txog ntua pem txos pem ces los mus ua yij quaj rau txos thiab ntag lauj. Ces thaum no txos thiaj tias, o, pab yij no ces dib ces tau tua xwb xwb ntag. Ces thaum no ces nim no txos thiaj li dib ntag no na. Ua cas txos nyuam qhuav xuav kiag ob suab xwb ces los mus ua npaum nkaus ua rau Neej Tsu ntag. Vij vog txos ces tsis paub hais ua cij cauj cij cauj pem nrad mas xam qhov twg los xam tsis pom tag nrho li lauj. Txos ces ntshai ceev ceev tam sim ces txos thiaj khiav ceev nrooj rov qab los mus rau lawm tom chaw thiab. Ces tsis caum txos lawm thiab no na, los txog tom no ces tsis caum txos lawm thiab ces txawm ntsiag lawm. Txos thiab Neej Tsu nkawd thiaj los mus sib tham ces ua cas koj ho hais kiag li kuv, kuv ho hais kiag li koj thiab. Thaum no Nyiaj Suav thiaj li hais rau nkawd tias, o, yog li mas ob tug me nyuam los, yog li mas nej yuav tsum ntsib uas tus kuv hais rau nej hais tias tsis yog Nyab Laj ntawd, yuav tsum yog tus ntawd xwb xwb li no, mas tej zaum lub hav zoov no yuav tsum muaj. Ces Nyiaj Suav thiaj hais li no rau lawv, ces ua siab ntev tos ib pliag uas nim no Nom Yeej los tso, yuav mus suav hlua los peb mam mus, ho yog hais tias yuav rov qab mus tsev los peb mam li mus. Mas thaum ntawd Nyiaj Suav yeej muaj txuj txawj khawv koob thiab Nyiaj Suav yeej keev tua cov dab phim nyuj vais no dhau los lawm ces Nyiaj Suav yeej tsis ntshai no. Ces lawv thiaj ua siab ntev tos ib pliag ces Nom Yeej los txog, ces Nom Yeej thiaj tua tau nas tua tau noog, tua tau tsiaj los ces lawv thiaj los mus ua su noj tag ces Nyiaj Suav thiaj hais rau Nom Yeej tias, tub Nom, seb uas nim no ob yog hais li ntawd ces seb peb puas mus rau saum nej cov saum daim kub hnyiab rau saud lawm. Nom Yeej thiaj nug tias ua li ob yawg hais dab tsi. Ces Nyiaj Suav thiaj li piav qhia rau Nom Yeej hais tias tej zaum ob yawg mus ntsib tus hnub i uas ua rau nej khiav ti nkaus puag saum qaum daim kub hnyiab saud ntag. Ob yawg mas ntshai heev tsis tau luag li lawm ntag. Ces thaum no Nom Yeej thiaj li nug Txos thiab nug Neej Tsu nkawd ces nkawd thiaj hais tias, wb mus ces tua npaum li cas los khaws tsis tau li ntag, ces ib pliag ces ua yij los mus kaus ncig wb ntag mas wb cia li dhia los ntawm no tag lawm xwb. Thaum no Nom Yeej thiaj hais rau Nyiaj Suav hais tias cov hlua saud mas tej zaum nim no yog peb mus los kuj zoo thiab, ho yog hais tias peb ho tsis mus los kuj tsis ua cas thiab, tiam sis yog seb ib nyuag qhov deb tsawv saud lawm ces khuv xim cov hlua thiab ces peb lam ua tiag mus, twb tuaj txog ntawm no thiab twb ho muaj yawg Nyiaj Suav, txiv ntxawm Nyiaj Suav ua peb luag lawm thiab ces peb lam ua tiag mus tso, mus seb yog tsis mag ces peb muab cov hlua rov qab yaws los kom tag. Ces Nom Yeej thiaj hais li no rau lawv ces Nyiaj Suav thiaj tias mus los mus, nyaj tsis ntshai thiab. Thaum no ces lawv thiaj txawm nce ntawd mus rau puag saum daim kub hnyiab saud ntag no na, ces mus txog rau puag saud ces lawv ntev ntev lauj, ntshe twb yuav txog li 10 tawm hnub lawm. Tsis tuaj suav ces cov hlua ntawd ces mag tsiaj lwj tag li. Muaj kiag tib rooj thiaj mag tau ib tug kauv tab tom nyuam qhuav ntshe tuag kiag muaj li ib hnub ntawd xwb. Ces lawv thiaj tau tib tug kauv saud xwb no na. Ces lawv thiaj muab cov hlua ntawd yaws tag ces thiaj txawm muab niag kauv ntawd ev los mus txog rau theem hauv no. Ces lawv los mus suav cov hlua hauv no ces zaum ntawd lawv tuaj ces cov hlua hauv no ho mag tau ib tug npua thiab. Ces lawv txawm rov qab los mus tsev lauj, rov qab muab cov nqaij ntawd luas es los mus tsev. Ces thaum uas nim no tus txiv ntxawm Nyiaj Suav no nrog lawv tuaj ces lawv yeej tsis ntsib tus phim nyuj vais ntawd hais tias yuav los hem lawv li no na. Ces lawv los mus txog tsev ces txiv ntxawm Nyiaj Suav thiaj hais rau Nom Yeej hais tias, Ua no na tub Nom na, kuv laus lawm thiab nrog nej mus tsis taus lawm, deb heev ces nej cov hlua saud mas nej kav tsij yeej meem cuab na. Raws li kuv saib mas yuav muaj tsiaj los mus hla heev na, mas nej kav tsij cuab kom tag nrho cim ntuj nag no es nej mus ev seb ho puas ev tau daim nyuag puas los pub rau kuv noj thiab. Tiam sis mas raws li kuv saib mas lub hav zoov uas pem dawm kub hnyiab pem mas ntshe yuav muaj ntses tuaj pom. Ces ua li no na, ib chim lossis ua ntej nej yuav mus suav nej cov hlua dua mas kuv yuav nrog nej mus tsis tau lawm ces nim no koj khoom thaum twg los xij, tsaus ntuj xwb na, tuaj nruab hnub tsis tau. Koj tuaj tso kuv hais uas nim no txoj nyuag puas dab neeg rau koj kawm tso, es nej mam li rov qab mus na. Ces Nyiaj Suav thiaj hais li no rau Nom Yeej. Nom Yeej thiaj hais tias ua li los ua li. Ces ib chim noj hmo tag nrho xwb ces Nom Yeej thiaj npaj tuaj mus rau lawm pem Nyiaj Suav, thiaj li tuaj mus kawm tsuj tsuag khawv koob pem Nyiaj Suav no na, thiaj tuaj mus kawm kiag tau zaj khawv koob tua dab phim nyuj vais ntag. Zaj khawv koob ntawd mas luv luv xwb no na, kawm tib hmo xwb ces yeej tau tag li. Ces Nom Yeej tuaj mus kawm tsuj tsuag hmo ntawd tag nrho xwb ces tau kiag zaj khawv koob ntawd ntag. Ces thaum no ces Nom Yeej thiaj rov qab los mus nyob rau ntawm nram tsev, lawv nyob tau thaj tsam li peb hnub plaub hnub ntawd zoo mus suav hlua lawm thiab lauj. Ces nim no uas Nom Yeej thiaj mus hais Neej Tsu thiab hais Txos nkawd hais tias twb los tau peb plaub hnub lawm thiab ces kom lawv rov qab mus xauj lawv cov hlua puag saum dawm kub hnyiab. Nom Yeej thiaj mus yaum li no rau Neej Tsu thiab Txos nkawd ces nkawd yeej ntshai kawg thiab, tiam sis mas Nyiaj Suav hais rau nkawd hais tias kom txhob ntshai, kav tsij nrog Nom Yeej mus. Ces lawv peb tug kwv tij ntawd lawv thiaj li rov qab hlo puag hauv zos hauv no tuaj mus rau lawv puag saum dawm kub hnyiab no na. Lawv tuaj ces ua cas lawv tuaj mus txog cov hlua uas nyob theem hauv qab zos hauv no ces mag tau peb tug npua teb nkaus. Thawj hnub ntawd ces lawv coj peb tug npua teb ntawd coj los mus tseev thiab rov qab kho cov hlua rau tag ces qhov txhia qhov chaw du lug tsis muaj dab tsi li no na, ces lawv muab cov nqaij coj los mus qha zoo zoo qhuav qhuav cia ces Nom Yeej thiaj li hais rau uas nim no Neej Tsu thiab hais rau Txos nkawd hais tias kom nkawd nyob ntawd tos Nom Yeej ib nyuag pliag es Nom Yeej mus xauj seb lub chaw nraj pem puas tseem pw lawm, yog pw ces ib chim lawv npaj mus kab nraj ib hmos tso lawv mam li rov qab los mus tsev. Ces Nom Yeej thiaj li txawm npaj phom ces Nom Yeej txawm mus no na. Ces Nom Yeej mus xauj lub chaw nraj ntawd zoo li nag muab ntaus phob phob lawm, ces ntshe nraj tsis pw lawm. Ces Nom Yeej txawm lo lug kev rov rau sab xis tsis tsawv rov qab los mus rau ntawm lawv cov qaum hlua los ces Nom Yeej txawm los mus pom ib tsob niag txiv noob dub ntawd ces ua tsis siav tas zog mas noog, tsis hais ua vaj noog roov mas noj coob tsis coob lub nquab daig nquab vag khaum mas ya qib qauj saud xwb. Thaum no ces Nom Yeej muaj siab heev lauj, Nom Yeej los mus zov ib nyuag pliag xwb ces Nom Yeej tua tau muaj li plaub tsib tug nkaus. Nom Yeej thiaj rov qab hlo los mus rau lawm nram chaw ces Nom Yeej thiaj los mus hais rau nim no Neej Tsu thiab Txos nkawd hais tias nim no lub chaw nraj pem mas tsis pw lawm, tiam sis Nom Yeej los mus pom ib tsob txiv noob dub mas noog mas noj coob coob tas zog nrho li es kom ua siab ntev es tag kis lawv mus zov tsob txiv noob dub ntawd seb tua puas tau tus nyuag puas noog nqa mus nram tsev thiab. Nom Yeej thiaj li hais li no rau uas nim no Txos thiab hais rau Neej Tsu nkawd li no. Ces lawv thiaj li nyob hmo ntawd. Ua cas lawv nyuam qhuav noj hmo tag nrho xwb ces rov qab nrov npaum uas thaum lawv tuaj thawj hmo es npaum nkaus cov tsheb thauj ntoo es nrov nce roob tuaj ntag lauj. Thaum no Nom Yeej thiaj li hais rau uas Txos thiab hais rau Neej Tsu nkawd hais tias nyob twj ywm na, tsis yog tsheb thauj ntoo li ntag na, ua twj ywm xwb. Lawv nyob nyob ib pliag ces ua cas nrov li hloos li hloos nrov ntig ntwg ntig ntwg ntawd nce rau puag saum roob lawm. Thaum los mus ze ze lawv mas nrov npaum nkaus li muaj neeg nrog lub tsheb ntawd mas sib tham vij vawj vij vawj vij vawj dhau puag saud lawm. Ces lawv pw ib chim twb yuav kaj ntug ces rov qab nrov puag saud los, nrov li vwg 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 puag saud los ces hnov zoo li neeg sib tham vij vawj vij vawj vij vawj saud los. Ces hnov nrov li ntawd nrov nrov los nqis ntsiag rau puag hauv kwj ha lawm. Ces lawv thiaj pw hmo ntawd ib hmos, tag kis kaj ntug ntawd ces sawv ntxov tsees thaj tsam li 6 moos kiag, thaum ntawd mas nyob hauv hav zoov 6 moos ces tseem tsaus ntuj no na. Ces thaj tsam 6 moos kiag ces lawv twb mus txog rau puag tom lub hauv paus txiv Noob Dub tod lawm. Lawv mus txog ntua tod ces cov niag txiv Noob Dub mas kuj tsis siab thiab, tiam sis tsob niag ntoo ces dav dav no na. Ces lawv thiaj faib kiag ib leeg mus nyob rau ib ces lauj. Neej Tsu thiab nim no Txos nkawd thiaj leeg mus nyob ceg, ho Nom Yeej thiaj nyob kiag rau sab pem. Ces lawv nyuam qhuav mus zaum ntsiag kiag xwb ces ua cas lub suab tsheb thauj ntoo ntawd txawm nrov tuaj ntag no lauj. Nrov tuaj ces yeej nrov vwv tuaj ntag, ho hnov vij vawj vij vawj vij vawj tuaj ces, o, lub suab ntawd nrov loj tuaj thiab ces ua nws cua mas nplawm ntws tuaj lauj. Ces ua nws tsob txiv uas nim no Noob Dub ntawd ces co qig txoog xwb yeej ntsia tsis pom ib tug noog saud li. Ces lub suab ntawd nrov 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 tuaj ces tuaj nkag plaws rau hauv lub hauv paus txiv Noob Dub hauv tuaj ntsiag kiag hauv ntag no na. Thaum no ces, o, Neej Tsu thiab Txos nkawd tsis tau luag li ces nkawd thiaj rov qab sawv tsees los ntawm Nom Yeej. Nom Yeej thiaj hais rau nkawd hais tias ua twj ywm ntag, tib pliag xwb ces lub suab uas nim no tsheb thauj ntoo ntawd tuaj mus ntsiag kiag rau hauv lub hauv paus ntoo hauv ces pauv kiag los mus ua lub suab yij kaus hauv tuaj lauj. Ua ces tsis paub hais kaj kub kaj kub hauv tuaj xwb. Tib pliag thaj tsam 5 nas this kiag ces pauv kiag ua suab nas txheeb hauv tuaj ntag no na, qa lawv leeb qa lawv leeb hauv tuaj ntag. Ces tib pliag ntawd thaum lub suab nas txheeb ntawd quaj quaj ob peb suab tib pliag xwb ces ua cas pom tawm plaws tug nas txheeb tuaj nce hlo ntawm lub hauv paus ntawd tuaj mus rau puag saum lub ntsis ntag no na. Thaum ntawd ces zoo li cua yau zus yau zus yau zus lawm ces pom nas noog mas khiav xyoob ntoo mas co qig txoog saud. Tiam sis tus nas txheeb ntawd mas nws yeej nce tuaj mus noj txiv saud npaum nkaus li cov nas noog saud thiab ntag. Noj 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 txiv ces ib pliag ces los mus ze ze kiag ntawm lawv ntag no na, los ze ze ntawd. Ces Nom Yeej lawv yeej tsis tua li no. Tus nas txheeb ntawd los ces yeej los mus noj txiv mas ua ntsis ntoo co qig txoog ntawm lawv ntawd tiam sis lawv yeej tsis tua li. Tos tos ib chim ces tus nas txheeb ntawd rov qab nqis mus rau hauv hauv paus ces Nom Yeej thiaj hais rau uas nim no Txos thiab Neej Tsu nkawd tias, Ob yawg los, nim no peb tuaj ho tsis tshua zoo sij hawm pes tsawg thiab ces rov qab. Nom Yeej lawv thiaj rov qab hlo los mus txog rau tom lub chaw tom no ces lawv thiaj li los mus tu lawv cov nra tso yuav los mus tsev. Ua cas tam sim thaum uas lawv los mus tu tu cov nra ntawd xwb ces ua cas txawm sim rov qab hnov lub suab npaum nkaus tsheb thauj ntoo tom tsob txiv Noob Dub tod tuaj ntag. Ces thaum ntawd Nom Yeej lawv thiaj muab kiag lawv cov nra rov qab txo kiag cia. Tib pliag xwb ces lub suab tsheb thauj ntoo tod ntsiag kiag lawm. Ua cas dhau plaws thaum ntawd xwb ces ua kiag tsaug los ntag no na, txwm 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 no tod los ntag. Ces tus tsaug ntawd cia li los mus co tw ntawm lawv ntawd nram hav kiag txaj ncauj ke lawv yuav mus tsev ntawd tuaj ntag mas tsis paub hais li lauj, ua ntsis tw mas co nrov ziag nrad tuaj xwb. Thaum no ces Nom Yeej lawv zaum twj ywm pem no xwb ntag, tib pliag xwb ces tug maum kawv dhia tib tug mas tsis paub hais cus plaws nrad tuaj ntag no na. Nom Yeej saib zoj tas tseeb no, tsis tua ces ntshe peb yuav tsis tau kev mus tsev lauj. Ces Nom Yeej thiaj li hliv kiag cov qe hlau uas nim no Nyiaj Suav muab rau Nom Yeej ntag, Nom Yeej thiaj txheeb tsuj tsuag txheeb tsuj tsuag zaj khawv koob ntawd peb lwm tag nrho tshuab peb pas rau cov qe hlau ntawd ces Nom Yeej ntim kiag ib lub rau hauv phom ntag no na. Ces tus maum kawv saud ces yeej los mus dhia ces ua ntsis ntoo mas co qig txoog saum rau Nom Yeej lawm xwb. Thaum no Nom Yeej thiaj nqa hlo rab ke rau tib teg rau tam sim. Ua cas thaum teg rau tag nrho ntawd ces thaum poob ces ho tsis yog zoo li tus maum kawv lauj, teg rau ces ri ruag ri ruag toog npaum nkaus lub pob zeb ntag. Thaum no ces Nom Yeej tua tag nrho ntawd ces Nom Yeej cia li hais rau uas nim no Neej Tsu thiab hais rau Txos nkawd tias tsuag tsuag mus lauj. Lawv ev kiag nra ntawd nyuam qhuav nqis kiag los mus txog ntua hauv qab hauv kwj ha hauv no xwb ces rov qab los mus caum lawv ntag lauj. Rov qab los mus ua lub suab tsaug ua txwg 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 no lawv lawv qab ntag. Thaum no Txos thiab Neej Tsu lawv saib zoj ub lub suab qub rov qab caum peb dua lawm. Lawv rov qab zaum ntua ntawd tsis khiav li lawm ntag no na. Ua txwg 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 los ces rov qab los mus co tw ntawd ntag lauj, los mus ua tw ces nrov ziag ntawd xwb. Thaum no Nom Yeej thiaj thau hlo ib lub rov qab los mus ua tsuag tsuag zaj khawv koob ntawd rau ntua rau. Tib pliag xwb ces lub suab ntawd ntsiag kiag ces txawm sim rov qab tawm plaws tug maum kawv los mus rau saum ntsis ntoo ntag. Nom Yeej rov qab rau ntua rau teg poob nthav. Lawv rov qab khiav lauj, lawv rov qab khiav ces khiav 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 los tab tom los mus txog ntua rau ib tsob xyoob tuam tswm loj no na, tsob xyoob ntawd ces yeej muaj cov uas luaj nkaus plab hlaub ntug luaj nkaus qaum hauv caug thiab. Lawv los mus txog ntua rau ntawd ces ua cas txawm rov qab los mus caum lawv txog ntua ntawd ntag lauj, los mus ua txwg txwg txwg, rov qab los mus ua kwv tw cov qij txoog nrov ziag ntawd ntag. Ces lawv zaum zaum ntawd ib nyuag pliag thaum ntawd ces ua nim no tus dab phim nyuj vais no pheej caum lawv ces pheej los pheej nres pheej los pheej nres ces twb lig lawm no na. Lawv los txog ntawd ces twb 4 moos lawm. Ces lawv los mus zaum ntawd ib nyuag pliag ces ua cas tib pliag xwb ces tawm plaws tus maum kawv taub hau dub nciab nce kiag los mus rau ntawm tus xyoob, cov xyoob tuam tswm ntawd mas tuaj tuaj pom tsawv na ces Nom Yeej thiaj rov qab nta hlo rau teg rau ces thaum ntawd ces cia li dai dai tau ntawd ntag ces Nom Yeej nkaub hlo, nim no Neej Tsu rov teg rau ntxiv nkaub hlo, Txos rov teg rau ntxiv ces tus maum kawv ntawd cia li poob nrov ruag rau hauv kwj ha. Thaum ntawd ces tus maum kawv ntawd tuag li lawm ntag no na. Ces Nom Yeej lawv rov qab khiav los ces khiav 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 los ces ntsiag to tsis hnov caum lawv lawm. Ces lawv thiaj mam khiav los mus txog rau puag nram Hmoob ib lub tsev teb ces es nqaij npua teb hnyav thiab ces tsaus ntuj lawm. Los mus txog rau puag nrad ces lawv thiaj li los mus pw hauv Hmoob lub tsev teb. Ua cas lawv nyuam qhuav los mus ua hmo noj tag nrho xwb ces ua cas los tus ntawd ces ntshe yog tus xyw tus ntsuj lawm xwb. Los ces los mus hu thiab los mus cuab npua rau lawv mas tsis paub hais hmo ntawd mas ua nws qhov txhia qhov chaw mas ntsiag moo to xwb. Tiam sis Nom Yeej lawv yeej tiv qhawv pw ces pw pw ib hmos ntawd kaj ntug ces tag kis lawv mam li rov qab los mus tsev lawm. Ces ib tsoom mloog sawv daws, zaj hnub no kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb es kuv zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem qee nej lub sij hawm tig los koom kuv ib zaj dhau ib zaj thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog sawv daws nej tseem yuav qee nej lub sij hawm lub caij lub nyoog muaj nuj nqis tig los koom kuv dua nyob rau lwm zaj thiab lwm lub sij hawm dua. Es hnub no ces kuv muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus, peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.